ដល់តរិហួសរិនដែលតាមផ្ចាញ់ព្រះអង្គសម្បើមកខ្ញុំណាគេថាគេធំណាគេមិនចង់ទៅមើលព្រះគេក្លាចអោនទៅគេកកគេនោះពីព្រោះឯងវាធំវាខ្ពស់ពេកមិនចង់ទៅមើលព្រះខ្លាចព្រះនឹងតូចទាបពិបាកទៅហើយម្យ៉ាងចូលមិនចោះខ្លោងទ្វារវត្តជេតពុនដល់ហើយគេចង់ដឹងទៅញោមមកទៅលបមើលព្រះព្រះអង្គសម្ដែងរិទ្ធញោមឲ្យងើយមើលព្រះចង់បាក់កវិញព្រះអង្គផ្ទុំនៅលើក្រែរិហួសរិនងើយមើលសឹងមិនឃើញ ឃើញព្រះអង្គអស់ចាមកលេះចាំមើលព្រះអង្គសាទេមិនដឹងចាំលបមើលព្រះអង្គទៅបានបាតមកប៉ុណ្ណាឃើញព្រះអង្គទៅបានបាតកាន់ធំកាប់ដើមអាស័យ100មកពាន់តគ្នាមកកំពស់អាស័យនឹងអត់នៅតតមិនដល់ញោមឃើញដែរដល់ចឹងបានជាមានរឿងតំណាថារាហូអាសរិននឹងតោងជាពរព្រះអង្គទៅដល់ឋានព្រហ្មទៅមើលព្រហ្មមួយធំជាងព្រះអង្គទៅទៀតនោះអត់មិនទៅរាហូអាសរិនជ្រះថ្លានឹងព្រះអង្គពេកគាត់នមស្ការថ្វាយអង្គព្រះអង្គថាតាសតាសាងព្រះតាអង្គនោះបាន
ตาวนอสดัจจาโตมหารีจตังบุญเดลวัจจาตายนดาหาวประบาดทัตตรัตถะประบาดวิรูปกะโกเวระนึ่งประบาดวิรุลหะกะเฮ้ยอริยะตาวนอสกะเตวรีจคือปะอันเนี่ยโปลจังไอสัมมาสัมพุทธะสะนอคือปะปรุมนามาสกาปะปุตนามาสกาทัสสัมมาสัมพุทธะสะ เนี่ยสาเวตังอ้อคือกระเลงมือสำลังมือเคยท่าเปี้ยตังบุญตังเปี้ยตังอ้อนั่งซอดตะเปี้ยนามาสกาปปุตบ่าจังยังโดยมอตังอ้อมายมาต่อคะแนนตั้งโซดตังอ้อระมองตั้งนามาสกาแบบน้าก็ยังบานได้ไอจังบานที่ไปกาจีเนี่ยมูนั่งอ้อเนี่ยมูตาสะเพเกะเวตเตาเรียเตาสัมมาสัมพุทธะนั่งจังมาเคลียจังมานั่งซอดตะเปี้ยนามาสกาปองตังอ้อ บาปกุลมาจ้ามันชื่อเตจอตะเวงจำตะโซโลกอาจ้าดังอาสมนิมนต์ชีพสาธุอนุเทระเนี่ยปะกายฉลาวยหอยหนึ่งจำสัตตะกปูลเนี่ยปราโยมอยปรามรูปมันนั่งอ่ะจังเย็ดโยมปุตตะบรสัตโซนเนี่ยโมตัสสะรอลทั้งไงนั่งดังไงมันคือดังไงโยมนะอัตมามันไปปะเจียไอเตียเตคือซาตากริยะข้างดามหอยข้างจองนู้คือมหาปรุมจังดังไงปั้นได้ชงอลเตียน โจมมาดอลตึกใดวัดบ้านเรศลือโลกตาจ่าโซนเนี่ยโมโซดอกใบดองอิเตเปะสาวไอโซตมาดองมาดองชงอลชงอลทาทัวเนี่ยโมนั่งเฮ็ดไอก็กิโซใบดองอนุทายยมนะชงอลชงอลเหม็นเต้นชงอลได้เหมือนตั้งไอซ้องโซอนุทายโอนไปเจียเย็ดยมบทบอลสัตบานตั้งพอมือโซมนิมนต์อีเจตเมียนเดี๋ยวนะยมนะ โจมาดอลวัดบ้านเรศลือเล่ากับจ้าโซนเนี่ยโมใบดองอ่ะชงอลบ่าวชงอลจังตะซัวโลกับจ้าน่าเนี่ยโซนนองอ่ะซัวตัดดังอ่ะทอเดตีเดตีโซนตะมาดองเอ้ยไอ้เจ้าไม่ก่อนเนี่ยโมโซนใบดองดามเดบองโซนใบทอเนี่ยโมทอดามเดตอยังกันจองข่อยทอจองร้อยโซนตะมาดองหาได้บ้านจะโซนใบ ยัยตาคลากระถาใบนั่งเมียนอะปุตมวยปะทอมวยปะซองมวยอ่อนเต้เนี่ยโมนั่งตอนปะซองเต้ตอนปะทอเต้นามาสกาอะปุตตะมองตานั่นนามาสกาปองนั่งดอลตะใบดองแม่นเนี่ยโมนั่งเอ๋มะเมนั่งทอมะเมนั่งปะซองอะเร่นามาสกาปะปุตนั่งใบดองปีปลัวกีกรุบท่าวิธีถ้วยการเชียปะปุตนั่งเหมือนเมียนใบระเบียบได้เจ้ ปัญญาทักมุ้ยวิริยะทักมุ้ยสติทักมุ้ยนะองค์มาจ้าสมชีพสาธุปัญญาทักวิริยะทักสติทักสนับเต้ดังไอ้ลือแต่ทักดังทักไอ้สมในบนเบาปลายอ๋อเหนียวไหมอัดช่วยปลายแล้วขยมกันนะปลายเต้ได้โยมนะโลกทะลือแต่ทักจองไอ้เจ้าดาวมันลือพ้องลือแต่จองไอ้ยังไอ้ยังฉลาดปะกินเต้บัวบัวสดับขังดาวบ้านบ้านอาคังจองทิศปะบ้าสู่ที่ตีมวยนั่งเกี่ยหาท่าญาทัก บานในทากาแต่ตราดังล้างเทวดาอิปัญญาประกอบดาวิปัญญาเอ้ยจำนายคางมวยเตียนนกแก่หาทวีริยะทักวีริยะนั่งวีริยะคือเสกได้พิยิมกาตราจิปปุตบานในกาพิยิมเอ้ยจำนายคางตีใบยานกแก่หาทศเทียทักตราจิปปุตบานดาวซาสถีในขยมกนาปลายปนังดังอันชาเอ้ย
bà lây một toàn chân sau hiện trai bà má này khá là cháu bà con mà chắc rù bà lây bà chạm vọt con càng xa rạp hỏi bà khơi nơi cháu trai tiết phong xông đi môn trì xa thúc trai máu chân hay cháu anh miên cháu gà lây nà để nhóm trai trai năng bắn đầy chân ngọt tiền chân ngọt bì rương bà nhà thất vị rì dìa thất sật thiệt thật ta ca sân xóm ba rà mây mùi muốn ta rì dạc bê bà man chân nam đá nô thái xông vì xa chân nì à cho bì nà đắng bì ca ân toàn đôi tật khả nì nâng ôi bà cài chân ngọt mà lê riêng cừu ná có riêng tật chùm ngọt nhá nhóm ọt miên riêng chùm lào ý nó ai cha nhịt nhôm chùm bốt tà bò rà sát rì dạc bê bà dương dây đôi bư xa đá đôi chùm bà nhà thật mùi nâng khôn tà nực khôn ông bà tây bà thân à thai bàn tra chìa bà bốt nâng ô bùm bốn à xong khai kà bò mà xong khai nhôm tà xê lệch mùi hói đạ xôn mà rồi xài sập xôn à nâng hào mà xong khai á lệch mùi hói lệch xôn bà dương đạ xôn mùi kì hào đọp xôn bí kì hào mà rồi xôn bây mà bòn xôn bốn mà mờn xôn mà rồi xài sập nông mà xong khai à nâng đo ra xong khai nâng à xong khai phàn đầy tiết bà này ta phàn đầy cao thao chè mà xong khai đồn ôi đó là phót mà xong khai tức kì hào tha nức khăn ông viê cha nức khăn ông hạ đà tây bà thân ai bàn tra nâng ô phùm buôn à xong khai nhóm nó phùm buôn à xong khai phàn đầy chè phùm buôn à xong khai đồn ôi bàn bà chân viê cha bà thân ai ta chong ai bàn tra nâng ô phùm phân là xong khai phàn đầy tiền bán tự tuôn phía co bị bà bớt tự tuôn phía co bị bà bớt màu tư phía diêm đòi cài phong đòi vị cha phong đòi nức khăn ông bà tây phong sở rộp khăn ní buôn à xong khay mà xanh phàn đầy tiết bà sở rộp mơ tới khi xong khay mà xanh phàn đầy ô bán là khi ở rộp chân ấy bị tràn phê đó là tràn phê chân tới kìm rộp chân kì rộp trâm tà phong bán tự tuôn phía co máu kì tha tra đăng đòi bà nhà thật nâng miền buôn à xong khay mà tàn cắp chia diêm bản năng ăn bàn tra ấy bập chia diêm tra đăng chỉ vì địa thực nó ở phẩm bay à xong khay nữa nhổm hơi mà tàn cắp tiết bàn tra chia phẩm ai bập chia diêm đau sự thi thực dù chiên kê nó phẩm môi tình đó à xong khay hơi mà tàn cắp bàn tra chia phẩm phật ấy chẳng vị thi tra chia phẩm phật con ông lốc miền bay vị thi nâng bán chia nẹ mồ nâng án cơ rốt phẩm phật kia cơ rốt sâu nẹ mồ bay đòn nó nà ông mà cha xôm ni môn chìa xa thu chìa hỏi bàn lư hỏi xô xiên xin bà viê cha nụ thái át thị bài rê xích đầy khơi tha nhô mái cua chìa khla nà tâm ruộm nâng bàn tra chìa bà bột mùi ong mân thoa mà đà tê kron tê kết kron tê nử dây là hốt xâm xâm bà rà mây khuôn ách buôn à xong khai cầm rây mà xa anh cáp nhôm mà cáp nâng cư mập hành đầy đội sọp ngay phèn đầy dương chân cứ châu nơi khăn ông khó tạ cạp chân á khăn ông khó tạ cạp nâng bà bột trạc buôn ấy nơi xa mùi tiết chân nhôm nơi miền Việt Sna là ồn á nâng toàn bà bột mùi tiết bà bột nâng cái hai thà bà bột ả nà cốt chân nhôm cả ná chân ngol màn toàn chân ngol bà bột ả nà cốt chân ngol bà rương bà bột ả tay tắc hai nâng bà bột bà chạp bòn ta bà bột ả tay tắc đại bàn chia co bà bột bà chạp bòn môn kì nâng bà bột nâng chmùi đá nô thái sống vì xa chân đi dương đại bàn phù lùm phì bà bụt bìa tây tạ mò bà ông chìa co môn kì nâng cư bà bụt tì băng có nà ông mà chá xông chìa rịp xa thu chìa rịp hòa yà nụ thai kà lao xe chlạt nà đăng tăng phì bà bụt chìa co bà bụt bà rô mà kru chìa mà chá nì dương môn kì cư bà bụt tì băng có chân nhóm chàm á nhóm ná tăng phì nông mò buôn à xong khay kâm rai mà xa anh phèn đây là hốt tự đo bà bụt bà tù mốt tà rè bà bụt tì đắp cứ rì dạc bê mà xanh phèn đầy tiết là hô ta đo bà bột cà sạp bạc đòi phọt ta cạp nâng bàn bà bột bà rô mà cừu chìa mì chà nì dưỡng bàn tra à lâu nhôm đăng hơi bà bột ở tây tạ bà bột bà chạp bòn phân tịch nhôm gà nát chung ngò bà bột ở nà cụt ta ông nà khlác đè chìa bà bột ở nà cụt ở nộ thái xôm vị xà chà nì bóng bàn xâm đài mò nẹ nâng triêm tra chìa bà bột khăn ông khang mục nâng miên chùm nuôn đọp rù bà hai chị nhiệt nhôm đăng từ ngọc khnì ấy cứ phật bị bẹ dương tới cứ bẹ sẽ á nhôm mình chăng đó bẹ sẽ á nâng chiết muốn chia chiết ta bị khâu à chiết ta bị khâu nâng đó là pê sa mai cày một tiết nâng bàn tra chi bà put bà niêm bẹ sẽ á nâng ai dừng hai ta bẹ ra ya mệt trai ai bà put ti pi nhiệt nhôm khla co bà hai chị mình qua đây chư mu riêm mà priêm nâng bàn tra chi bà put chư mu riêm mà sam put
Này bà bốt tì bì. Ai bà bốt tì bây cứ sát đạch bà xe nà tì cao xó nì. Để dương lưu lục tê xin à thà bà xe nà tì cao xó. Bà xe nà tì cao xó. Bà xe nà tì cao xó nâng bàn tra chi bà bốt mà ông đai. Bà niêm thò mà rì chi. Ai bà bốt tì buôn cứ mì rì thì rì. Đại tam chanh bà ông cao bì bà ông cung nữ. Tam tập chanh bà ông sắp bẹp giang nâng nhôm chê tập chanh bà chal. Là hốt đó là bị khâu xong trong dùm đai anh thò ấy chân tứ xe áp tè. Trong sắp thò ấy mìa nâng mọc chanh mà nói bị khâu xong bàn sắp. Chôn ca thua chỉ cô mà đánh chôn chôn ca thua chỉ liêng thua chỉ cơ. Bọn tay mìa nâng chanh rất bỏ. Chỉ non cười mơ tiết chỉ non bè ô bà cốt để bọn chá lòng chết đấy nú. Chúng ta đây bệnh thò mìa sao nó ổ bà cốt chạp mìa nâng chong chọp một phần ôm đôi cầm rông sắp bay chạy nó. À mìa khom rư rư xoay tiên mình rút mình đạch bì chùm nông ổ bà cốt nó có chanh ổ bà cốt đó. Chanh tới xa này da thà lên mà lọc ọc lọc cam bì thi bón á. Bán ổ bà cốt đã ở trên nam á ngày khởi trên nam mưa là cả lại nam miên cái đạ tung cái đạ ấy nâng á. Trên nam là cả lại nâng miên bón á chăng này anh mình trời mà ọc lọc cái bán dương thư bón tay anh tung nâng nhộm. Tại anh tăng bì mọt sân màu nâng. Ai khơi thà ô, cả lại ni thưa bón chân mìa na đại bị prong mà rơ rướng có việc hiền châu lấy khơi thà tung nắng khai tầm mong mìa nắng bàn tra chi bà bút mà ông khăn ông ca là nè à na cốt nhôm ná bàn tra tay chmô thò mà xa mây nắng mìa rì thì rì nâng đại tam chanh bà ông ai bà bút tì pram xâm đại nhìn mánh cứ rì hù à sở rấn nâng bàn tra chi bà bút mà ông tay đại miên bà niêm thà nìa đà tẹ ai bà bút tì bà muối nó bàn tra chi bà bốt mà ông đấy cứ sao nà priêm. Sao nà priêm nâng miên chmô bàn tra chi bà bốt tớ. Chmô thá rèng xây mà ní nhùm. Ai mùi tiết sơ phút tà priêm nâng có bàn tra chi bà bốt. Chmô thá tê vẹ tếp xa ma xa mpốt. Ai chùm nay khang tì bà mpơ nó tao tây à priêm. Nhôm thơ lập đạp lục tế hà xa lư xâm đáy nhờ lục xâm đáy anh thá. Sâu phở mẹ miên nốt con tao tây à priêm. Con tao tây ở priêm nắng tay được tay xua bỏ ngó xua tham mấy con mà nuôi dương cao lang mốc của kho khnê mọt để mình đôi khnê nè khla miên nè khla cro nè khla lo nè khla cro ấy xóm giang nô nè khla lồng nè tra chi bà phốt tay ai bà phốt tì bà mấy nhiệt nhô mấy tầm rầy thôn là bà bàn tra chi bà phốt mùi tay ai nâng mùi tiết tầm rầy bà lại lấy có bàn tra chi bà phốt tay chi bà phốt tì đọc chẳng phút tờ bò ra sát kriếp sạp hơi và xa mà xăm phút đèl phong trung xâm đài mò miên bất bà cót khăn ông khang mục nâng đại dương bàn rộp trù trù mạnh nâng nhịt nhôm chùi rộp mơ miên đọp à chứ ta bị khâu tra chìa prea xe à riêng mà priêm nâng bàn tra chìa riêng mà xăm phút đạch bà xê nà tì cao xóng bàn tra chìa bà phút bà niêm thò mà rìa chi ai rìa hù à xa rấn bàn tra chìa bà phút nó bà niêm nì ra tế ai mì rìa thì rìa bàn tra chìa bà phút bà niêm thò mà xa mấy ai sao nà priêm nó có tra chìa bà phút nó bà niêm ràng xây mà ní ai xa phút tà priêm nó có bàn tra chìa bà phút bà niêm tê vẹ cứ tê vẹ tê hết bàn tầm rây bà lê lây nâng có bàn nè tầm rây thôn nà bà có bàn tra chìa bà phút ai tầm rây bà lê lây nâng có bàn tra chìa bà phút đài bà dương rộp tới khơi thà đọp ông nâng nâng bàn tra nâng nông phê là nà cốt nà nhôm ná chẳng sông mà hà thai tiên chìếp nơi khoa nơi chả lo ấy mê ta bùm phênh ôi cà phông nhọt ở nàn sông nì môn cao vị tô à nụ thầy rào à nụ thầy bồ nơi chẳng lạt ấy cà chẳng lạt mà lê chạm ấy cà chạm mà lê đâm tăng bì bà phút ở tây tạc bà phút vai chở bàn bà phút à nà cốt đăng tiết nhô ẩm nà tư miên tập ông tiết á nhìn nhôm phút bò rà sát tình lai khom prăng xung xóm bòn bà rà mây bà bây ấy bàn chú bà phút chụp nàng prea cho bà hằng thoa chất lò ơ dụi về tớ nhôm mọi bàn chú bà phút bàn trà đăng mẹ phòng kê dịa trà đà căn trịa nà biên cao chạc chư slap cù thôn nà cao đời chạc chạc hơi chư chư hơi slap slap hơi cao tiết bàn chì miên bà phút trà nâng đăng hai tha bà phút đăng tập ông à nà cốt nâng đăng thả bàn trà chạc cho bà nà bạn đẹp nhóm ở nhà chung ngọt bộ phút từng đọc bóng nâng tao trả đăng trọng đâm nà khlạc tớ nụ thái xôn vị sạch chân đi. Bộ phút từng đọc bóng nâng trả đăng đâm chư xôn nì môn chìếp. Ý đâm chư. Đăng ta đâm chư, bạn đâm chư nữ chư ấy khá nụ thái xôn nì môn chlòi. Đâm bù thì bớt xôn nì môn chìếp. Đà thu bù thì bớt miền nấy thả đâm tay bộ phút trả đăng. Ủ đồ hoa bộ phút bà rô mà cừu chê mà chá này dưỡng trả đắng cừu đám mà sát tập rực. Đám lạc tự chế xe. Phần tay đôi bộ phút trả đắng cừu nâng cả hai đập bù thịt rực. Chân xuân ngu nâng đăng đập bù thịt rực. Phần tay môn nâng bù thịt rực. Nâng tạo đám ấy đại bộ phút trả đắng môn khai dịp bù thịt rực. Nâng tiên nụ thái xôn đi môn bỏ trải. Miền chân mẹ nhôm ná. Vì đám bộ phút ong khlát trả đắng đám sát đau đại.
Ai bữa trắc rom đam sđau sđau nưng kị tha pô sị prực. A đam pô jeung sọp tngai nưng pị đam kị hâu tha đam a sát tha đê. Đam a sát tha. Đọ la bọng trắc rom nưng kị hâu tha đam nưng chị đam pô. Chăng bữa bọng trắc rom đam na có kị hâu đam nưng đam pô hây. A lâu bụt put đọp ong a na cốt tư nưng prẹ vị a mây trai trắc rom đam kị hâu tha niệt ka rục kha. Đam nưng kị đam ktưng. Nhiệt nhôm squal ấy đam ktưng. Bởi nhóm mình khó đam tâm với nhóm vừa tầm nào tư sọc sân cãi. Tư vọt ô tờ bóng, nhóm vọt xâm thì vọt phùm ô tờ bóng, bí khôm ô tờ bóng sọc sân cãi. Nơi có bài chạy đầy đúng đam tâm á. Tập văn rốt phân xung thiết dù mà đam tăng bị đam nơi tốt sắp ngay nữa. Thì dù bình đìa máu nhóm nó đam tâm nơi tốt sắp ngay nâng. Nâng cứ phổ bốt dương bè xe à mê trây nâng cứ trác rõm đam tâm. Ai riêng mà priếp trác rõm đam chăn dương nâng. Đàm chăn mạc bèn của lên lãng phát, đàm chăn dương nâng à nà cốt tới có đàm phô đấy. Nà nà cổ rốt cổ rốt bài hào ấy, tức khởi đàm chăn này cổ rốt của bàn đấy nhóm nâng. Ở chùm này, khang và tên là tì cao xó là bàn trác rõm đàm cất tân đấy. Nhi cả rốt kháo cứ đàm cất tân đấy, nâng bàn trác rõm đàm cất tân đôi khi nè chân đấy. Ai chùm này khang mi riêng thì riêng nó bàn trác chi bà phút bà niêm thò mà xa mấy cứ rõm đàm riêng phân ôm. Có cứ cái hàng thả đám phố thì bật đai. Ai chùm này kháng riêng hùa sẽ đến bàn trắc rõm đám chăn đai nhóm đám chăn. Ai chùm này kháng sao nó priêm nó bàn trắc chìa bà phút mà ông bà niêm riêng xây mà ni nó cứ trắc rõm đám liếp. Đám liếp nâng bà nhóm mình xoá thế nhóm tàu phân ôm bênh nâng mục vọt bà tốm nhóm nó kháng cát cót xâm đạch bà xong gà riêng nóng. Nâng xuân chá bá nóng miên đám chơi liếp nâng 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 á. À nâng ai sẽ phút sẽ priếp trắc rõm đám chìa bà ốp bà ốp nữa nhóm có thọc đăng đai. Ai chùm này kháng tao tây dự priếp trắc rõm đám chìa niên. Đám chìa niên nâng sọc lắc cái hai đám phơi niên. Đám nâng ạ thầm á đôi chìa mình toàn chìa bà đá nhóm. Miền đá thọc đăng thầm miền đá bà nâng khôn ánh của con toàn chìa bà đá đám chìa niên rồi đám phơi niên nâng. Ai tầm rây thôn bà nó bà bàn trắc rõm đám nì krốt á. Ai chùm này kháng tùm rây pha lê la dạ ká nó có bàn trắc rõm đám cất tân nâng đai nà ông bà chá. Xong ni môn chrịp. Xong tà răng khâu vẹt nẹp bà kai nà. Đăng ơ hơi nhu đám liếp đám cất tân ngay đăng tầng ơ. À lấy tùm đua chanh tự tiên ấy bà đăng tầng ơ chăng ọt biên bà thái bụt trâu nà. À nụ thái bàn bù lạ tây thla thlay bà nó ọt biên cà lây nà khâu tì. Chạp bì kà bà tùm đua tì mùi là hô tà lấy lứ tà bà bụt. Bạn tay ngày nay miền bọn bốt thiên bị sai phong ba mình xua bị rương bọn bốt ở ốc đôi chứ mình ọt chất. À lấy xua bọn bốt thiên à. À nụ thái. Bọn bốt nâng ta miền bọn man ra chả nà bọn đá nụ thái sống vì sai chả nì. Xua bọn bốt có xua nhóm gà nà nâng à. Bọn mánh lưu thả bọn bốt thiên bị sai phong đôi chứ nè xua bọn bốt thiên à. À bọn xua bọn bốt xua đấy còn bọn xua nhóm gà nà. Bọn xua nhóm gà nà bàn nhóm gà nà ch bạn là tầm nông dì xua khá nhóm gà nà đê. Xua thà bà bút nâng miên ra chả nà bót. Khởi anh ta tư xua chiên mà đăng. Hùa chiên cái nè thơ. Bà tam dừng riêng bà rộp mó phùm vây ra chả nà bót. Cô miên phùm buôn ra chả nà bót. Cô miên đai nà ông mà cha xông chì riêp. Dạ thú chì riêp thôi. Phùm vây ra chả nà bót cô miên. Phùm buôn ra chả nà bót cô miên. Chẳng chông à nụ thai. Bỏ sai phẩm vây ra chả nà bọt đó ra chả nà bọt ở vây khá phẩm bún ra chả nà bọt nâng bật thêm ra chả nà bọt ấy đứt bàn là ưng chìa phẩm bún xông chả lời. Ra chả nà bọt bẹt nâng anh. Phẩm vây ra chả nà bọt nhịt nhôm thlọp khớ chăm chùi rô bà thma nhôm bờ rô khóa chăm chùi bọt bà dòng phóng nhôm ná. Phật quân mà chả nâng bà kè xua. Ây ta xua mà xua chả lời mình rùi nâng khám hạ nhôm á thma. Chẳng to nhôm chăm chùi rô bà dương tam khớ tam bởi hia tam vọt tam cùm nụ máu tì mua dân hào ta bởi bốt tổ rút sa mạ thi nâng bởi lấy sang sạc rất kìa hào thá vì tà rạc mụt trì bóng cung bởi phân nên bền bởi bát bởi hoa sạc đâm tạ lưu bởi hoa chuyên bởi bát sạc đâm tạ lưu bởi bát chuyên thâm mệt bởi nếp nâng sa mạ thi ra dân hào bọt mùi thơ ấy mùi tiết đôi dương cơ bông tạ khơi ni bởi hoa chuyên tạ tạ lưu bởi bát toàn tay bởi hoa sạc đâm tùm dòng cho ấy không đôi bậc phân nền chẳng đai. Ní kì ao chú mua thà ra chả nà bót chàng mìa đèl khăn ông bà lấy kì ao thà mìa thà thò mà chạc kạ mốt trì. Đèl rù bóng dùm đánh thò mà chạc nà rù bóng tê xa ná cứ miên lược đầy chì cài vì cá, lược bà hoa chì cài vì cá là hưng. Ấy chân đạc bánh dà bà ký bót chùm vinh. À nâng cứ phụ bốt tà rù thò mà chạc kạ mốt trì cứ dùm đánh thò mà chạc.
ai chấm nai khang tì bún kia hào ta bát ra tiên là một trìa cư bà bốt rút nì môn bàn là bát. Đại kì khơi thà rút nâng chì rút cho hói ao bát. Ai chấm nai khang tì pram đô dương gà bông ta khơi nít cư xài nạ một trìa. Rút bà ông bà rẽ nập biên rư gà rút bà ông tùm. À nâng kì hào chmua ta xài nạ một trìa cư tùm biên chàng đô nhiệt nhôm thlọp khơi nha nhôm nát. Ai chấm nai khang tì mùi tiết nó kì áo chú mùa thà vỡ rẽ mùa trìa. À nay thà vỡ ông bà tiên bò, vỡ ông cung bà phân nền kò đói chô kò đói bà nà rìa bà hoa chanh đề kháng kháu đô dưỡng tay anh khơi nông gầm nú vỡ ông thơ bà hoa chè. À nâng vỡ rẽ mùa trìa. Ai mùi tiết kì áo thà phê dạ mùa trìa. À đi chì tì phẩm bà l, vỡ rẽ mùa trìa chì tì phẩm mùi à phê dạ mùa trìa chì tì phẩm bà l cư vỡ ông bà tiên à phê đò sát. Rụp nâng dương tay khơi vỡ ông rìa và bạc chân kháu bắn là tùm dông cho kháu. Cho cái đây và phần lên cái đây tùm dông vừa chạy. Ai mùi tiết đi bầm bấy cứ bụt bụt rụp rõ niệm. Bởi tam rô khơi sật ra và thông mà xăm vô thị tới miền sật ra nơi nông vọt tân đề vọt trọc tầng kè. Thầm hàn mưa tới khơi bà vọt. Cái bàn bọ sài tha bà bụt rụp rõ niệm nâng miền là sọc khám ai dương ấy để cao môn kê bầm phót nhu. Bởi tê kê thôi tam dương tê. Kì khơi dương thua ban kì mà chùm lòng tam khám ai dương thua môn kì. Đói nực khơi ca bóng cung nơi sạch mô chỉ lân nâng về miền mê liêng mô bơ giúp bóng bơ ngay ở nịa về nơi khá nông tực nâng khách liêng tật tật bóng có láng mà bọt chung bình bóng. Bọt chung bình bóng thua anh chàng tức bạc bộ phía thua tập bốn cổ bì lư. Thầy chẳng tôi tà rèng liêng ban bà lên. Ai, ai nịa nâng về nơi khá nông sạch nâng về miền à đàm rèng. Đàm rèng trọc dưỡng đăng dưỡng miên đăng ớt thì đàm là nghiêng đá đàm rèng cái phương chạc bánh khéo nhớ trùi rèng cái hộp nâng. Rèng lúa nâng. Rèng lúa mà tay cớm bác có dưỡng miên nâng. Rèng lúa nâng và lấy cái tham mô chì lân. Đàm mô chì lân. Đó là sạch nâng về đó đàm rèng nâng bằng cái hai sạch mô chì lân. Ở đó là nịa về nâng sạch nâng bằng cái hai tham mô chì lân tà nịa nô. Ở đó là chẳng tới cái nực khơi như đường nâng lõ, cái nôm cái nia co sáng, bà bột rụp rõ nia, bà nâng đập thà bà dô nia bọt chung bênh tới rương nâng dương mưu bà mạch khơi. Ở chẳng chân này dô nia nâng phô chì bà lăng bòn tới hơi bòn cung nơi cả đá, nơi bì lư, tới hơi văn bàn của bìa băng bì lư. Bò ra tế kê căn xa xa nà đá kì mực khơi nhấn kì nôm kì dùm lòng tam dương tơ. À nâng bà ra chân nà bọt bì bầm bây. Nếu dừng dô dì tư tư bầm bây ra chân nà bọt này tê. Ai ra chân nà bọt mùi tiết nó chỉ tì bầm buôn nó. Miền khá ọt khá kì hào thà bà bồ đề sát à bà lúc kà tê svara. Rư kò khám bút tà sát sà nà hân nì yên dưng hào thà bà bút bè phê á mì trây. Chì bồ đề sát đó kì thư rút miền à lang ca nó. Kì thà chì tì bà bút nà lao tì bà nà nà khôn tà bè phê á mì trây. Ai bà khám mà hà yên kì hào chì mua hào thà à bà lúc kà tê svara bà bồ đề sát. Cái nhóm cả nà chá lòi mà bà bà năng nâng bà bồn mà chá hói priếp đôi xâm lo ấy chăng. Chồng phơi cái nhóm cả nà chá lò tầm rơi nè sọc cao đấy. Ở đó là ao nè sọc lạch hốp cái anh đô về tơm bà lạ tơ bà hú ếch lụa mơ vong bà bà khóa ấy nì môn thai em tiết tâm nì môn. Dạ thu, dự riêng hói, tà tù là hói, chúc bà hói, nhịt nhôm dự bút tà bò ra sát đăng hói ra chá nà bót rà bọc bà bút. À lâu bà bút cái nhóm cả nà tục mà lại sân chốc, nhóm cả nà xua bì rương bón ngày nè. Bọn ngày nè cứ bọn ác thị xạch. À quay tư chứ ác thị xạch nít miên bà màn giang đá nụ thai phốn xôm vì xạch chân nì. À quay tư chứ ác thị xạch miên bà màn giang. Ôi thà ơi thà bọn ngày nắng bọn ác thị xạch. Ôi à quay tư chứ ác thị xạch. Bọn cứ ác thị xạch miên bây giang xôm chì rìm. Dạ thu. Đăng thả bày giang nâng chỉ riêng bài ạ bì xách bày giang. Dù ạ bì xách nâng prae thả mách xông chlòi. Ả bì xách prae máu thải chè. Ả bì bọt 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 xê chạ tiết nâu bà chạy nâng kì prae thả. Phở prôm sào sọp lương tùm căng tùm lăng dù xa nà ông bà chá xông chỉ riêng. Xa thuốc phở prôm sào sọp tùm lăng dù xa miền bày giang. Bày giang nâng giang ở vầy khá xông tiền chlòi. Xa mạng nhìa bì xách mùi rìa chìa bì xách mùi bút thiê bì xách mùi xông nì môn tò tùl. Xa thuốc tò tùl hơi xa mạng nhìa bì xách rìa chìa bì xách bút thiê bì xách. Xa mạng nhìa bì xách
Nâng rìa chia bì sách miền này đầm mạch đá xông đi môn chlòi. Sa mạnh nhìa bì sách áp bì sách sa mạnh bàn này thà con cháy kì sroi tất ao dạ phục mà đài kì. Đôi chì kì thư bôn chùm ràn bà chôn ao dạ phục mà đài kì kì ngụt tất liêng đọc ai là phục mà đài kì. À nâng kì hào thà prof rôm sroi sroi áp bì sách áp bục mà đài đài. Lược tùm cá ngà phục mà đài. Tì bì kì hào thà rìa chia bì sách cứ áp bì sách sát ách ở láng cường rìa. Xôm bà thê rạ bà khu thà bông bích tù l Cao vị tố nụ thầy rao chlát na nụ thầy. Nhiệt nhôm chứa bốt tổ bò ra sát chứa nụ thầy cho mần khóc tê. Bắn tết ngày nế nhiệt nhôm bốt tổ bò ra sát tình ơ gọt bàn phơ bôn bốt thiê bì xài. Chân quyệt tha bốt thiê bì xài nhưng miền này giang na đá nụ thầy bốn xông chlòi. Quyệt tha bốt thiê bì xài miền này tha áp bì xài bật bốt. Bỏ prôm lược tầm cáng tầm láng phong. Bị phương cao môn phong nâng nơi chỉ đông thơm nơi lâu tế, nơi chỉ cua, nơi chỉ sạch, nơi chỉ sử mong, nơi chỉ bê tông, nơi chỉ cổ râu nơi lâu tế. Ôi bàn kia dô mô chlạ dô mô riêp chôm tạ tành thua chỉ phở phốt tứ, kì miên liếp miên lôn tứ. À nâng kì nôm khí nha bì xay lực tùm cáng phở phrúm xôn nằm mốt cầm nót khăn ông chết chạp bì phê nê tứ. Tha chi phở phốt đàm bấy cổ rốt thua anh cung tà ngọt nè. Bà này thà chẳng ai nàng mà cha xông chì riệp. Sa thu chì riệp hai. À nụ thai bôn. Ai lấy cư khăn ông ngọt cạp nít cư bịa thà bốt thịa bì xay đưa nụ thai lục bàn bọ xài bình chạm bình chăng. Phân tà miên bịa khla kì tha thua anh cung phở phốt kháy lô bạc xì mong thua anh cung phở xóng kháy lô bạc côn nè sọc. À lời thoai mình cung là biếp mách đam bay mình ơi bạc xì mong rư cô bạc con nè sao anh ổ thái xông chào ơi. Nhiệt nhôm ơi bà hào dì xua nâng phong ao nhôm tờ tia thế giáng cô ấy. À thơ má chê ta bà róm mê ta nơi tờ xua một phong chụp nâng dây ta lang từ chào lưng ọt nẹ giang cơ nhà lời ơi. Là môm chọp tất đăng ấy. Xua tha thoai mình cung bà hào dì xua bạc xì mong thoai mình cung bà xong bà hào dì xua bạc con nè sao. Ấy khá kì tha thua anh cung bà thó bà giá tà bà sà tra sà lạc rất. Ấy thua anh cung bà mách bà nào ấy bà. Xùm nu ấy chăng chăng chăm bạch mà xua khá nhông gà na thơ ấy thế. Xua tà dây ta có quạt đăng đấy. Thua anh cung bà nâng cầm ao ấy bà. Xì mong thua anh cung thòi kroi ai bàn bì bè mẹ tớ vi ọt bà thế. Ấy thua anh cung bà xong bà giá tà bà con nè sọc ôi chăng đấy. Thua anh cung mất khách thòi kroi chăng ai bì bè mẹ tớ mần bà con nè sọc thế. Xông đi môn chìm. Sa thu. Chưa riêng bài, nâng khơi nạp bật chân mên, bân tay chầm lâu nâng mần tuần vô đế xông đi môn chlâu thèm tiết xông mà rất tình nìa. Ấy bơ chầm lâu chân mần vô chầm lâu à mạch tư. Thôi anh cung bệnh bà giá tà bà xì mong bà nây thà rụp bà bút nâng thư phi xì mong mên. Bà nà dương mên thôi anh cung xì mong ấy nhôm ná. Bà đẹp bà đau chất nâng thật tha nổ tư chùm phút bà bút mên tên này nó. Rụp nâng chì rụp xì mong chì rụp liếp thân âm chì chơ chì chìm lạ mên có đói. Bạn là dương thua anh cung tư đau chết chì phù phía hay nó. À nâng bàn ọt bạc xì mong. Ê bởi thua anh cung bà xong chẳng đấy cầm dùm coi thả. Á lục ní con dây nè. Á lục nó con dây nụ. Á lục ní nẹ sọc khẹt nì. Á lục nó nẹ khẹt nụ. Ọt ấy. À ôi ta đạ có hôm dùm coi là xa vẹ phía hắn. Tùng chơi à ra hát. Ọt đăng thần lục nà con mình nà mình đăng. Đăng ta bà xong ôi ta có hôm. Nè ấy thua anh cung bà thoa chẳng đấy, ao thì bà thoa chết ta cổ rụp thua anh cung tất cầm ao thì thấy thua anh cung dập hư. Lưu thà cổ rụp bà thoa, do dập hư, thoa mà tiên kì chạy bì bê khá ba tớ á, do ta đại tầm con lấy thua anh cung rồi là ngay. Ố chọc, thua anh cung thoa thua anh chẳng ạc ca đi. Cổ rụp khăn ông bà thoa nâng, mình men thua anh cung sẽ tra thua anh cung dập hư tí. Bạch thì bạch thì bù chiếc, thua tam bà hông phong. Cổ rụp thua anh cung đòi cài phong hói, bạch thì bạch thì tam thoa nâng tiệt. Ấy chẳng khi nhóm gà na chlòi, chẳng ai đăng bàn bình tục đăng ọt tế mưa tới khóa cả lạc tà na tế mê ta bạc thèm tiết phong xông ni môn chìm. Chạc tổ rao nụ thê rao chlạt bạc kênh, bò nụ thê bạc kênh bình tục mà phay bình tục lưu mà phay bênh nha. Bình tục nâng cứ bênh mà đọc trái nâng cứ bênh nha nhật nhôm bột tà bò ra sát tàng lại. Tiếc tông tên nâng ca thoai bình cung bà bốt khi nhóm gà na chết tà miên chồng ngol chung ngol bạc thèm mà tiết. Chung ngol tha bà bốt bạc đề ma rụp tùm nang bà bốt nâng á. Ta sang nơi bà tê na đá môn kia nụ thái xóm vi sai chở ni hỏi nơi nông chá nam na xóm chá lời. Hỡi khi nhóm gà na nâng cao toán ấy xua thần nuôi chăng nâu. Sang nơi khá nông bà tê na bà bốt nâng. Cứ sang nơi khá nông bà tê. Đại chiêng thơ nà ông mà chá xóm chì điệp. Ý. Sang nơi khá nông bà tê đại chiêng thơ.
đăng thật sang được nông bà tê để chiên phư ích bà này chiên phư nông nơi bà tê ná hồi được nông chân nam ná xô mà rật tà niên đi môn ơi xua nông phóng cho sở thệ tệ vô tư ná nông có hỏi chân nam chứ bà mà lê kì phư môn kê nơi bà tê hình đia nào ông mà cha bà tê hình đia nông chân non nó kì hào thật thì krong bạch tà lì bọt ơi phư nông tăng tê bì bà phút xa kà rai kà lông tớ buôn rồi chân nam mà lê bị phổ biến miền bị đá miền rừng môi đá tháp bóng toàn bệ nập biển nâng cái co sang mà xa rồi rùa bóng khlam chăn bị phổ bóng nên môn tây chừng ai biết và xây nát tì co sòn nực nâng cái ao chạ khlam chăn môi tầm nàng bóng vấn đề còn tầm miền rừng tầm ná lấy nẹt trái từ trái chữ rô mình khơi khlam chăn nâng đó là cái rô khơi bật và cót pel bóng bệ nập biển tây buồn rồi chừng nam nâng miền miền chiên thưa nơi bờ tây đi sớm nên môn to tuồi xa thu tự tuôn hỏi, truyệp hỏi, nhật nhóm có đăng bị bê và lia hỏi đài. Cứ cởi bột sạc cả rách buôn rời chân nam bàn miên bà bột bạc đầy ma rút tầm nàng bà ông mau. Cởi bị nông mau của bàn riếp chân phơ bôn ạ bì sạch. Ta nẹ ná thơ bôn ạ bì sạch môn kia nụ thái xông chá lời. Nẹ thơ bôn ạ bì sạch môn kia cứ mà nụ xông tiên truyệp. Ý mà nụ. Ê mà nụ nông chú mô ấy xô mà nụ thai chá lời mà mứ xôm vì sạch tình yêu. Mà nụ chú mô chú ra nè ăn nà nà ta ta rộp ó. Bà nà đăng ta mê kê ngà nông chê. Mê kê cứ nịa cả sên. Thê rạ mong bà niêm nịa cả sên á nhóm. Nịa cả sên bàn thơ bà bốt tử rụp. Bà bốt bàn mà sọc khám ai dương ấy cứ bà kêu mà rọt nâng á. Chỉ nọ nịa cả sên thơ á. Chỉ nọ nông ấy cứ miên bà rìa chìa nó. Có bàn chìa thà là đấy cứ krong mì lấn. Còn mình lên có chế thật là trong nôm khí nha thư phụt tử rụp mà ông đó là trong thư tử của việc sạp tay các đau đó là cả tư vụ rí đau xa bà nha cả xe tha tế bà ông miên bôn ba rà mây ở chẳng bà dương dô là bà ông mà thư viêm ca bà chẳng chong rô là bà lò mà thư các đau đó là bà ông đó là cả tư vụ rí cho họ cho máu cho môi nha ta lây tư bất mà xong tư phê rẹ xong tư phê rẹ thả đấy tục ở khu nhóm bà ông chế nha thư ở chế nha tử rô tớ rô là bọc lõ, môi tớ bạc phân nông bè sở mai bạc phân nông bị bỏ. Tớ đó bà kèo mà ní ở, kèo mà ní ní lõ nà dô. Dạ nà tớ nông anh ơi, thả rơi ả nâng là bọc kê tục sẽ đá chạy ạt ơi, thì ạt ơi dô là bọc nâng. Tớ ế nè, là bọc kê sẽ bà tớ khinh thơ mô mà đổng. Kì hà ư thà kèo mà rõ cót thơ mô nâng bọc kê đôi sẽ đá chạy bài. Bán à thơ mô nâng dô màu. Đó là dô máu mà nụ chiêng sọc, mà nụ dương xa làm đạch, đạp mình mốt. Đó đạp mốt tớ bàn bà anh đã à, vì sẽ cầm tìm bà bọt đó. Vì sự cầm tế bà bọt anh cao toàn bà đăng rương cho bà. Thôi lọc khơi bà bọt là vì sự cầm tế bà bọt anh chạy tới với đầu chiên. Bạn vì sự cầm tế bà bọt nơi chạy cho môi mà nung sọc mà nung nắng nhũng. Chạy lại phẩm bờ ngay nó bàn hỏi. Hỏi tớ của bạn nôm khía thư bọt nạp bì xài nâng. Đào dò thiết mà bà cho nâng xa mà. Nâng ấy những thiết bóng mên tên bà cho nông rụt bà nâng ạ. Bà nâng rương ra về anh chẳng ai. Tì bà bọt bà nó đòi sọc mà nhưng cứ bà kêu mà rọt nâng anh. Bạn tay xâm nua xua tha nè nà nôm áp bì sạch môn kế. Mà nụ chú mua ấy nông. Cứ bà nia cả xe nâng ấy nôm áp bì sạch hơi nôm sạch chơi dù khô nôm ấy á. Khân ông bê lpôn tà xạ. Cả ra chú lòng tơ bán pram rồi chú nam nhôm ná chạp đào miên bì thi áp bì sạch tốt ngay nâng chăng anh. Bà khân nhôm gà nà chá lao tơ nâng vi chê khâu tế mê ta bốn tâm hoang phá lâu phong. Bà khu thơ bông thơ mô ni môn chú riêp. Sa thu chú riêp hơi nụ thai. Chẳng táo ban giờ lộp bay lộp bay đăng tăng pi vi sở cam mập tê và bọt nịa cả sen đăng tăng ốc văn này khá nhóm gần ác ngọt bọn ạ bị sai ngày này bọn ạ bị sai ngày này thư giang mách bàn bàn bọn trá đã nụ thái sống vi sai chân đi thàn tê thê rẻ ấy xua tha ạ bị sai thư mách bàn bàn bọn trán thư ơi trăm trâu thư bàn bọn trán hơi xông ni môn trịp thư trăm trâu thư bàn bọn trán thưa trầm trừ mày tới mình đăng thà là biệt vừa để trầm trừ nâng vì giang máy xông ni môn ác thì bài thưa ai trầm trừ nâng cứ thưa cầm ai khó xông ni môn chìa vừa mình ai khó nâng thưa giang máy xông ni môn chlòi thưa tới tam cùng ru nè prai tê kì riêp chôm màu giang lò nô hói nâng ấy trầm trừ xông ni môn tờ tùl hói bánh tê nè prai tê riêp chôm nâng giang máy xông ni môn chlòi bà thèm nà khát bắt tờ bong dương ni vờ văn rốt yêu tuốt riêp chôm dịp hơi buôn bút thiê bì xê nè đòi miên ca ai cập phía pi sầm đạch và song cái riêng chuôn nạt sầm đạch và song cái này dụ chuôn nạt từ tua scroll vị thi nâng cho chị ca ban lo nà vị thi áp vị sai nè bây giờ rồi để phơi đá miên bay nhôm nà áp vị thi thông cái thưa mà dục mà ngay vậy nọ cái thưa bay ngay của miên đây à vị thi thông miên vị thi mà chôm nâng vị thi tàu
bạn là sọp thằng này cái chuyện thôi bị thi tôi cái đói thôm cái đói mà xôm cái đói thì thôi trầm trừ cứ dương chôm cái này là ma sạc ca tới cửa rốt bà bốt nôm cái này sâu thò đầm lực tà xa con bà bốt xên tới miền tăng phí thò phía hông bốt tà chây mẹn cô là nây cái chết à bà chia bà chả da ai sọp giam chả dọn tao ai thoai bà hông chân tới đó là chọp tới bán sài chê giờ khô sài chê giờ khô nâng xông bay nẹ na của sài bàn đây lô ạ cha sài của bán lô bà xong sài của bán bì bố sài nâng cái sài tới tam lùm nôm bà bộ dẹ bà bộ cần thốt bà bộ nịa khốt ngà bì bà hông bàn trả đăng láng bộ tê bà đà bộ dẹ nâng về sài chăng bàn dừng mê sài tam nô sài chê giờ khô bay đông bê đẹp bà hông chênh em yên nâng chọp sọp rụp tới dưỡng có sốt nà mát sạc ca ai hơi bà chọp tư à nâng cứ vị thi sẵn khép đô trăm trơ à ai vị thi về nâng miên sốt thò giao thò ô chả nâng nhôm thò giao thò chanh mê nâng mà giúp tôi phư nâng á chà chà quạt toàn nâng bị đáng vị thua về ai vị thi đẹp khó nâng khó tà nè vị thi đẹp khó nâng công dô nè hộp ra sở băng ai dô mơ căn vốt căn đau mơ chở lô thư mê cặp bê hay ọt mê này ọt trời thì bóng chanh mê rô gió dừng bạch thị chui chanh bóng ấy chanh đặc luôn ai bán nâng khó môi nâng phở văn rốt yên tuốt phóng có đâu chia xâm đạch và xong rê chun nát chanh bạc ca thà lẹ khả nã nâng phẩm bất cầm ai thư vư vị thi môi tiết cứ vị thi bạc phần nết bóng dừng mình chăm bạch bạc phần nết ấy tiết cái đạ phần nết rùi xa cho ra hơi kì thư vư rùi hơi dừng mình chăm bạch tự bạc ấy ca thế thì mong đấy nhùm hỏi bởi cái đạ miên xa bóng miên chì bò miên xong cái đây rùi ta hơi bởi chong thvai hong xạ bóng không vô từ bẹ bì lơ bóng đạ lơ bà hoa bóng ta bán ấy cùng bẹ bì kéo bởi bẹ bì kéo miên này thật đạ xa bóng đạ chì bò đạ xong cái đây rùi bẹ hong xạ bì kéo tiết là nâng nâng đôi giấy đi đây mà nụ dương bẹ ai thôm rồi hỏi xếp tới vô ai từ nó mà bẹ bì kéo tiết đây chăng bà chăng ở đây hỏi đó là bì thi mùi tiết kê hai ta chôn bà rà mây ơ thầm à miên đăng bật cả lại sọc là nơi thơ nhũng nơi sọc kháng cao chôn bà rà mây kì vô bà chà mà chôn xe mbò chôn bà rà mây chôn bà thầm mây hỏi chôn bà rà mây vô rốt tàm bò nâng có ấy nhũng hỏi chìa kết sọc sọc mới tới bóng bên tôi ấy có chôn bóng giang nâng hỏi bà rà mây vô chôn tàm bò hỏi chân mình chôn bóng chôn chì mùi dương mà chôn bà rà mây mà chôn dương bóng ở trâu to là so nè nên khó mới đai nhôm nát ai bị thi môi tiết bạch nòm kia cầm riêm thua chưa tay luôn thua chưa mía thua chưa ấy mà chăng chăng chà phò nghe ai bị thi đôi tay bị nâng tiết ai ta bị thi na con chỉ con gì môi bắp bút bạch thưa tầm móng com ai tư do bút tư chỉ lo com ai ta thưa khó nhôm nát à lẹ cả nạ kha chỉ lẹ cả nạ pro mang ta sơn ấy có dương ai tha bẩm bát cháu là món có bán đấy chấm phô rương phô thê bị sai cầm ao dương do chấm hai to là do chấm hai lưng này sâu mà châu phỏng ban phỏng lang chỉ phải hay gọt trầm trầy đấy nhôm nát ấy chẳng hỏi vừa giang ná ao từ trầm trầy từ tam lô cả cha thọp đặc non tam cầm ru giật hơi nâng tới à nâng trầm trầy ban bon tra ná nhôm cả na chloi nâng ba phân chia về bên phía và con mà cha mê ta chập chành ấy bởi vì nơi khoa tế xiết sọc bẩm bình phong xôm ni môn tổ tuôn xa thụ tổ tuôn hói và độ khao hào xe chlạt na hà nụ thai đăng ơ hói nhô mái tăng bi lợi biếp khó lợi biếp trái ngày nè nhiệt nhôm đăng hời chứ ngọt mạch nè hà nụ thai lộc tham đi và đam miên cụt miên ấy chùi sài chì dự khúc bê đẹp và ông chân nẹ mìa mìa đẹp chanh và ông nâng và ông chân nẹ hài nhôm cái na chăng ngon thầm mía đẹp chanh bóng nâng mía men tên nơi được giang na nụ thái xôm chào mà mứa xôm mà rất tình yêu bớ đạ giá sở niêm tha bà cừu chăng ngon là món tầm đơn trớ nhôm hỡi tự riêng là mấy cô bà cai tại chăng ngon là chẳng nhôm ná ai bởi chăng ngon là giang nâng mấy cơm bạc sợ phơi gây mưa là khá tới nhôm chăng ngon là chẳng mấy chăng ngon là mía nâng hạt nè miên mía nâng mập chanh bóng men rửa ọt bà nè chăng ngon là năng lò bọc nhôm cả na thợ lọp lư nóng mẹ nẹt tàu chứ nhôm sót ta nẹt thân nẹt thôm thôm sát ta đi plom ta la phải lấy cha phải lấy chọn cua tiết khla nó ta xe chơi sờ phơi bọc tôm tiết cọt tham mình men mía men tên nè chia cái lẽ sờ mía bờ mía men tên mà lẽ tết oai bờ tên đi nóng nó tiền niên sờ chia ta nó có bài nóng mía chủng tết hai bờ pol bờ này pol bờ nó ô chờ lom thôm mấy nhôm kia ta xe sờ phơi chẳng bàn này tha vì này khoa đài kia tham mình men mía men tên kia tha chia mía cái lẽ à lâu nhôm chăm chui cái đất mà mưa mía nắng mẹ mà nu hề ná mía nắng à mà nu đôi tật khăm mau đi tập ri đây nắng sầm đại bờ sông rìa chuôn nát than ở lơ phan đầy dương nó bờ dương miền mà nu mà liên nẹt phụ ri phụ à sô ra cai phụ phát đọc liên nẹt nó họ còn lại nơi khi miền đấy tạm đàm chừ ná còn miền tây bắc đàn nơi đấy ở chỗ bờ tràn giang nông việt mình tịch đây ở tê phụ nắng mình miền miền rụp chỉ ít đôi mà nu dương đấy nhôm phụ nắng chỉ phụ à mà nu ni mùi tiết dương dây bị thò bị hồng
Để bóng chanh mì rìa thì rìa chứ nó nhôm ná. Mìa nó cần sạch ra bút. Bà mà nâng lô ca cháp chanh krong mìa chật mùa hôn. Nì mất đầy mùi bón cần sạch ra bút nìa nìa. Chị kri mì con là chết cao nhìn nếch tơ bó sạch thiê bà này ta chị thầm rây. Ôi xùm lên sạch đôi sạch kri mô tờ hông cần đào nó mà bút mà bón. Nó không thò bì hông miên thầm mìa nâng bè gà la mập chanh bóng nâng mùi. Hò miên. Hò đó là bìa kì rộp. Bóng trông rộp mìa tờ ngó thầm mìa miên pram. Hãy bởi dương tha mình men miên men tên ấy chăm bạch rộp pram thấy mình rộp tờ buôn tờ. Rộp pram rộp là biếp mạch tì mũi khăn là mìa, cứ khăn dương nâng. Tì bì à phị xong khá là mìa, tì bây mạch cho mìa. Hãy tì buôn kì lè xa mìa, ai tì pram tê bà bọt tờ mìa. Bạn này thạc kì lè xa mìa, có miên tê bà bọt tờ mìa nâng có miên. Bóng trông dầm đa anh prap tha tê bà bọt tờ mìa nâng anh cứ tê bà bọt mà rúp nâu than bà rã nâm mì ta bà sao bà thay nó. Bởi dừng rộp than tới khu bùa đài, cha và tâm ta và tăng dìa mía đỏ sân nằm miên là tay bà rạng nằm mì ta và ta và thay chuan phì phẩm mũi nữa nhúm. Mía nâng mẹ nơi tiếp ấy nơi chuan phì phẩm mũi nữa. Ở chỗ chất khang bà chăng kê, đòi nực tạc luôn anh, ô cha luôn anh khoan bà nó bị nà chong chí hát bà nè. Đó là khơi bà phút miên bà ra mây chiếc mà chong chanh vóng, đôi xùm đài anh khang đà mạnh chấm nhúm. Thì khó xong lúc sẽ đạp thoa chôn ca ni mất chứ cô mà đánh chô khan kê sẽ đạp. Thì khó xong thơ bắn bát chôn ca tân đi mất ôi nhạc sọc mắn đại trình hàn lộp. Lộp lộp vào bánh ọt của miên ấy, miên nóng thơ tạp bạp kê chẳng ạ. Bóng chết bệ nó biên đây nóng có miên nóng mà rất tình yêu bóng đà dụ xong khá. Bóng riêng chạch tới bố của miên nóng mà tốt tốt. Đó là bê bóng bệ nó biên bát tới ốp bạc cốt. Kể thơ bốn ta chọc nè, chân lòng chạy đầy nóng miên nóng cho mọc lọc mà đông tiết mạnh nóng á. Xâm đánh tay tay kháng đàm khá hói. Ốp bạc cốt chạp chong chom phân hôm nóng bàn miên nóng riêng. Thằng ca bị bóng, nơi bóng, ọt thôn bóng, khăn tay đỏ lâu nơi xa vẽ linh. Anh chạp đầy dù mong chạp anh chôn chôn phân úm. Nhóm ở rương nâng vên chinh ái nhóm sức đập rê gà la đạc khăn yên đó. Mìa nâng rê gà la chi nịa đánh khám ốp cốt đó. Ốp cốt rê gà la chi khốt đánh khám nịa vinh. Học đánh khám nịa bình mết nha nhóm. Đánh là hốt đó chạp mìa nâng chôn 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 phân úm á. Bán bóng chìa có tốt hơi thầm mìa nâng tra chìa bà bốt. Khănong ả nà cốt cư bà bốt tì buôn. Bà lây thà mìa rẹ mìa rô thèm mà xà mây mìa nâng ánh bàn tra chìa bà bốt. Rò bì bè thì à tớ. Bè thì à tì mùi tớ tì bì riêm tì bấy. Bà tên tì gò phó tì buôn cư mìa nâng ánh. Ôi cho bà mìa nâng chì tùa kì lè hẹn á chè tra chìa bà bốt. Ai chăng mìa nâng chì tì bà bọt đài. Nà ông mà chá xôm nì môn chì rì. Bà thu chắc bạc nà. Ất miên khoác ở lây nà tì. Nhiệt nhôm có ọc mần tờ xong xài đài. Hai tà nụ thai bôn chla chìa vây. Bà cài kháng cháu xuân chế nụ thai. Khân ông ở kia nít phư bốn bốt thiê bì xài. Cứ nẹ sang bà bốt tử rụp. Miên tăng bì bà bốt trắc đăng bà bốt chanh miên. Nâng bà bốt bà rẹ nà biên nơi kháng nô. Cứ miên bà phânên miên bà quay mặt đau y nâng bà quên. Miên bà nát chung ngon đi. Ca sang bà bốt tử rụp nâng á. Tao bàn à này xong giang nà tự đá nụ thai bốn xông bì xài chân em. Thành tê thê rẹ. Bà anh dây bì à này xong tràn bà nà mươn mong phong xong nì môn chrìp. Khá lại cái lô dây ta tư chào tư vô á. Lúc hủ bì ông nâng mau bì nám đà là khơi mục phong mà tê mòi ai nè tiết là mong đó giá. Ai chẳng phải giác tư ô nè giang cánh khá nhôm cả nám đang về. Ai chẳng nhiệt nhôm bà lục xu á chê ta chá lôi bà kênh tích cho tiết á. Bà nà bà thát đòn mong tư tiết thì nhô phải bà thamà phong à thamà làng tám nhôm ná. Thầy tạm cứu thầy bông bình những ngọt cao thế. Vì phố lục an ở nơi sốc chết nâng đá. Phút thầy bò ra sát tiền lai. An thì xong co sang phụ phút thầy rụp. Nên cứ vì miền chẳng. Bởi như vậy thầy tạm giả trá. Khi như vậy sẽ được rộp cắp. Co sang phì chơ nâng tớ. Bạn đọc phì cắp tớ. Co sang phì mía. Co sang phì bích tớ. Sẽ được rộp cắp cắp chăng. Bọn tay ca rộp cắp. Ca rộp y ní. Bởi dừng như vậy đời khlấy thạ. Bạn chẳng thầy mà đông. Ca cổ rút bố chia bà phút, khôn ông bà lấy kì hào thà phút thà bố chia mà hà đề chô. Bố chia bà phút rồi mê anh miên đề chia chả hơn đề chia thằng Pram mà nó miên xây là đề chia chả đà mô. Ở chùm nay bố chia bà thó rồi mê anh miên bà nhá bố chia bà xong rồi mê anh miên trọp xâm bạc chả hơn. À lâu dừng về anh phí đề chia mùi. Đề chia nâng là biếp mạch. Dừng mơ bịa thà đề chia bà nây thàm nạch. Rồi bỏ đại việc khăn, đại việc phụ cài. Nhiệt nhôm đại lưu đấy, mà nụ miệt và bắn dương ấy nhôm ạ. Khi tham màu bọt bạm rệch, nâng là tất khối, xếp tâm miên phần linh, miên tự hiên mà dìm nâng ạ. Rịp chôm cao bỏ bỏ xa ma tăng, đã bị ai chút mình tốc phòng. Phở mô lại ơ, đại phần linh, đại tự hiên dìm, xếp tự dôn ho, cho hoài máu chanh máu, mà nụ phụ bắn dương đấy. Nó có dìm mà dìm mòm mà lấy.
nâng ơi mau bị kê về miền đê chia chiêng dương đê chia nâng vì chặt chay nó nhổm pê để nhôm sạp tới đê chia về chặt chay cảm mang sát tê vì phe chật tê dạ thì tiếng hay nạp bà này tạ tài dạ cam lo nâng cam ạc rõ bị bay chay chặt chay sát ao thay thân ao ao cổ tiếp dây nâng Obama tha dây ta nâng bồ chia bà phút tay chiêng khá nhóm dương khơi thả áo mê khôm mê phùm mê phùm thông chiêng kê mà phùm bà này thật đê chia khót lư bà chia chôn tân tờ mê phùm nơi chán mê khôm miên, miên thông chiêng mê phùm thiết bà chẳng đê chia mê, mê khôm thông chiêng mê phùm tân tay mê khôm thằng ó tiếp chiêng mê sọc đê chia khlang chiêng mê sọc thật thông chiêng kê mà sọc bà nà chán mê khải mê khát mó tư anh em bà nộp đại thả nhóm chanh mê khát tiệt thả mê khát tư đây chia khlăng đó là rộn trầy mó tư cử rút rộn trầy to khá tiệt nè thế hát tư rộn trầy tư đây chia khlăng nơi khóm nơi vô rộn trầy tiệt nhóm khá đây hòn vô rộn trầy nơi cử rút bà rìa chia tiệt ồ mà nụ phần khá nè xó mấy cô kì cử rút to khá nè mấy anh nâng ơi đây chia bị chát chai nhờ khá bùa tiệp sạp tư bị chát chai nhờ ta anh cử rút phía ta chiên khá nhóm thầm mê phùm đó khá nhóm mê bầu chia phía chớn nhóm mê khôm ไอ้นาธาเรตานั่งก่อสร้างประชาบาลมาดองไอ้ขยมมันได้โดนมาเผยดองขยมมันได้เมสรกนะอ๋อใหญ่นั่งตานั่งบานถมเมสรกไอ้ขยมมันได้ก่อสร้างประชาอ๋อเชิญบานบอลเชิญยิงก้อนที่ขยมลางเมฆไข่จังนานากรุบประชาโบเชียประชาเชิญนั่งไอ้บานกิทเวอร์ได้เชียร์ลางธนาธนาคอขณีนั่งเนาะนั่งเนี่ยกรุบโบเชียประปดปดตะบอระตัดไอ้รูปชาวมก็ละอ๋อบานการขนมตะโกนปุ่งปู้นั่นโยมโยมเชียร์สราพายบีมีนเรื่องราวชราณนะđâu chỉ câu đã bỏ thò mía sao chứ mua cổ na lá cao làng mò nhu mò gì bị sát gì nam một cái nhâm đã là nhâm sao hôm nay cái đói khơi câu nó là nhâm ơi câu nó bị sát mà lấy sao đại hai người thầy mà xua thằng lo coi đã khơi khăm anh nam một mọt sát và năng đấy sao thầy đầm đã khơi tê ố phần này nó đôi sát mà bép nè nơi bị hay mà biên ban biên đại thầy sát đây núng sát cổ na lá ở thì chặt sát nó mà mướn ai ya phần này thà lo đi câu nó có đại chứ mua thằng cổ na là đi chơi cổ ma còn nâng bàn rụp chòm lùm bò xa át hơi cà tà con xa đạch kapung kapua mau phía ấy mau bì co sang rụp bình bì chết môn nó kì co sang chết đây bắt sát tà mía sát tà bếch xe áp tà sát đạch chì non cười mình chết là phút là sát ná ôi kì vay chết đây nâng cháu co hà dô mía xe áp tà nơi chết đây nâng bạc bài khơi còn nâng tà xóm bóng à nâng nhát co sang chết đây nâng vinh xóm sát đạch sát đạch thả thua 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 đã bệnh mà ông tới khuyên xa át và lành bệnh nhu mới xa rạp tại bán xa rạp tới cao thang xuống ở cao dư đó là cho tà lọc mà vinh nâng mà bạn cao dư tà cầu xa đạch nâng á ai chẳng nhóm đang thầy dương nâng về rìa xây tiếp chiên kê dư ôn dương về tiếp chiên kê xâm nang dương về tay chiên kê mạch tàu chất tế màu về chiếc môn bầu chiếc phía tay chiên kê đáy nhóm đó ai bởi đăng khuôn và đăng hỏi chiếc khối lên bên ai chân nhạc dương á bởi bàn ấy có xa mạc xa mạc rơi nhóm đó hỏi cho nè cổ rụp và dây phí nạ bồ chìa bệnh năng chạy tiệt đồ chìa bà bồ để sát chanh đồ si chìm nuôn chìa mối bò à tê tớ xe bà tê chua bà bồ tà rụp mong gà đào bây mần đăng chìa nà kế tớ là phương đai vay bàm bạc mà riêng bóng hơi bà bồ tà rụp kì co sang phía đây sao nắng á bà bồ để sát cho tớ lô ca nà kế mà vay bà bồ tà rụp bạc bay chìa chẳng chìa thà là phía cỏ co sang bà bồ tà rụp năng làng vấn dọa đầy năng mà bơ mà riêng đầy ở đó là bầu rồi trai nhớ chua kê ở chua diêm chua ấy bao giờ mà tới nay nhóm co sang ta phải pan nắng tới rosi che tới miên nè mỏng tới chấm nuôn chua trai che tới rosi miên ban là hốt sập tới cát khăn ông than su o mà chờ lo phải bớt sẽ tới cho mau cát chia bà bát vật tăng cù lười nín dây pin miên mà riêng đại tập bạc cài nè cô có bay tầm ray xe cài chấm ai chụp mòn tiền li ốt na cài còn tới lược mà riêng đại chừng o lên dây pin khai cho rút bao tới lẹ cái tôi cho hết ọt hiến đua tình nát tình này khai đó là chẳng sạch những miền riêng đầy bà kẻ ngày mùi nó có tên phẩm rơi phẩm bay nó có lược như mà cho băng ta đám cho riêng xâm bát ảm mát ấy nó phê phê này làng xô phê đó rồi xông bóng ở trên như tụp tốl bóng chanh mình chia móc nhầm lược tốt tụp tốl sạch thả mát mà bà chí tục ở dương tư tại anh bà nè sạch chanh tụp đó kẻo nó có lược tên riêng đầy chứng ngon là phụ tốp nó ngả xe xe hẹn tầm rây nó bị phá vào cho nên ngó bởi riêng anh nhẹ thẹn phải lược non xe mót xe chuôn tầm đây chuôn là so và mán lược đầy sập bè bong ơi tục chỉ bắt được nhom bong ơi tục chỉ bắt được nhom bán sẽ đặt bắt thay dương mình thử bạp này tên non kia tên là cô vinh tư còn tai căn sầu pram nó chả bị ngay nâng tới cũng biết biên kia kế của căn sầu pram tam sẽ đặt nâng miên đề chia ba là mây và cài giang nâng mau bị ấy
máu bị co sang mà riêng và hoa mũi nhôm nè co sang riêng đầy mũi ban phần năng á hồi tôi mỏm dây co sang tầng riêng đầy phong tầng riêng trường phong hồi sẽ tập cướp tầng ao giang năng năng ban phần nào tới nhôm ban tràn na nè để chia nè co sang của Phật tử ai kể hai ta thò mà bầu chia mà bà nhau dây ta khá còn loạn mòn chè khi nhôm cả na rồi ngày năng sập lục tê năng đăng về Phật ru đây Phật tử tèo anh phải cho bà ta chào xuôi dây lục tê Phật ru đây ô lục tê Phật ru không ai tê phi ai tê phi rương bon phi rương bốt thiệp phi sai phi rương ba phải nó phù ruộng ai lục tê thả mạch ta anh thả phù ruộng phù ruộng ai là kê xua mạch dây lục tê phù ruộng mà đổ lục tê phù ruộng ai lục tê thả mạch lục tê phi rương bốt thiệp sai a lục dây thả mạch khá lặng mạch đánh đáo lại anh thả phù ruộng và bà rôn nâng về một khơi ai bên đây chạm khá chạm rương ai dây khá đạp ta hói ta đo tê anh dây ở rô đôi lục tê bình và này dây khá ta đo tê phá lây dò linh có thả mạch của mình chạm sao mau bị ấy anh ấy nhạc là có nó sẽ đạp chăm nhạc là so thò mà bà toát bì bà toát tình mà chăm màu bì ấy nâng ơi bà nhà bì khó khăn nha nhôm nó chăng bàn mà bùi nó nhôm khó khăn nha con bóng riêng bà kè đó là con bóng riêng ở trẻ đấy của mình này con bóng riêng bàn mình bất con bóng rốt chào thân ạ thằng bì bà thâm của mình này riêng ở trẻ màu bì ấy bùi bì khó khăn nha cứ bùi bà nhà chiếc môn nà nà bồ chìa bà thò nà nà sẽ đạp bà thò nà nà sẽ đạp bìa riêng bà đai đôi của rốt nâng ấy cả mà mình bà nhà là mong riêng chạp chè chạp chăm hỡi mai ơi dây ơi sẽ đáp anh mình sẽ đáp lục tê hay sẽ đáp anh mình sẽ đáp kiên tôm anh mình sẽ đáp mình của rút khăn ông ta bồ chìa bà thó bìa thà bà thó cứ bìa lõ mẹn chạm bạch là lục tê đấy dây ta dây bà đáy nâng có chặt chặt cho khăn ông bà thó đấy mình sẽ đáp mai ơi mình sẽ đáp cứu ban việc cầm bìa nè khá cả nó trở nên là chìa thả lõng mai anh dây ơi sẽ đáp bà con thưa mình lưu áo bà chông thưa mình lưu chết cởi cái ơi mình lưu nâng đầm mong chuyện cá chết nâng bẹc đà là dũng xe bà sẽ đáp lên lưu đầm mong mò bị anh cho chết ta thưa mình lưu đòi chắc áp bụi mình lưu nâng bếp đọc đầm mong nhũng này cái này ở chuyện cá là mình sẽ đáp hơi dây bà lọc kê tiết cam bà chân đáp bụi ơi mọt nâng dây lên chân như tiệt bán chỉ bị cơ rồi tiệt này vì chân tới tăng cầm play vì mình cơ bóng mình thlong phòng anh nâng mò bị bụi khu này ai nè bồ chìa bà xong bồ chìa bà thò nâng bột bò đà sát đô chìa nhôm nhịt nè sọc ra ư nhôm nhịt đăng á gót khom chùm long thò tê xa na chai chìa thò mà tiên nối gót tay anh ta chung ngò ra ta bàn bòn đai ọt nâng ái kìa hai ư ta thò mà tiên chìa nhau hò tiên nâng buông nhôm na đã bàn thơ thò mà tiên bà to tê tiết nâng á ai kìa dô tê xa đáp nát kìa chè chìa thà cái đăng côn mai đăng côn ơi kìa chè thơm bơ lo kìa thơ bón cả chè đăng tê nông bàn mau bì bàn mau bì nhôm nè thơ thò mà tiên nâng anh ai chẳng bà kê ban sóc chú mua thà nhôm nè ao sóc kê bà kê ban chùm ran chú mua thà nhôm nè ao chùm ran đo kê ai bà kê đăng con mẹ con ơi thả cả đăng nâng nhôm nè ao ấy nè ai đó là kê sạp tơ ban cả than xua nhôm con nè ao than xua đây ai bà kê ban nập biên nhôm con nè ao nập biên cái đây ai chẳng ban bà phút tụng đại tờ sạp bà tiên năng theo mà tiên năng chi nia tệ nà na ao bà thò tê xa nà đo kê ao thò mà tiên chi nha o tiên từng phuông cư ở chẳng anh ai kì chê thưa bọn ai kì ấy hỏi bơ là bò ai kế nà nà ai ấy kế ra mẹn bàn nông màu khá luôn àm bơ là o tăng o nâng vì chê sao ta lọc mơ lơ khá luôn ai nâng ta tu là bàn tăng o ai chăng bàn thạc bàn hà nè xong chán đo thân à rộp mơn o thầm mong nâng nẹ bô chìa bà thò cổ rộp bà thò ai cổ rộp bô chìa đo bà xong ra mẹn miên trật sầm bạch trọp thôn khó khó khăn nè ai chăng đê chê mà nu đê về khó khăn nè mau bì ca bô chìa bà phút bà thò bà xong miên ca co sang bà phút tà rụp co sang xà la chìa bòn bà ca xa mà kì ai sọc bẹp giang xót ta bô chìa chìa bà phút tà xa xa na bà phút bà thò bà xong ai bà tàm kết mơ tới tăng đà bì ca an chú mua nè đè chôl chạp nè phòl mà tô là lời nâng chiêng mà mong cả la hai bà con mà cha là mồm cho bà hôi tiệt đăng ấy bà cụ tà bông bích xông nì môn chì ta thụ chìa bà chlát na nhô mời miền ấy tế miền tại sở xa hỏi bà sân giê xu mình toàn ọc bón đôi mình toàn ọc chất tham phơ tầm na máu chi xót tê ruột dùn màu tì ni hơi cho lòng pleu tê khang nó hơi khám cho lòng tục màu tiền ấy chân màu lực ní xâm tay chùm nu hà mình màu tè mà đòn tê tu bay dự nhiệt nhôm phút tà bò ra sát miền ca nươi hót sắc sử phun tuân chương tay giang na chê tà tròm tròm tê nhôm nó đang bay thòm mà tiên đời nhà nụ thay lộ bàn bỏ sai mình chân cả na bà đạp bàn tràn cứ dương miền bài nhà nâng tràn này là đạp bàn tách bài nhà nâng tách ai bà mình đạp toàn miền bài nhà đi riêng thò mà kia thà pi kia thà nâng mình chạm phong ở lấy và chọn chạp chăm sau một bạc này sai thò mà tiền tới nhôm toàn cho tê xu tiền ủa ngày nay bon cà prạc ấy vậy về riêng cà nâng miền cà prạc miền cà thò mà chết miền tăng tịp cà pù miếc cà pù prạc nó phong trào na miền tăng bị chặt ru từ tiết sát ta an này sang rộp mình ban phần man mình o miền po đầm lịch bạch bô bị chặt ở ra chân na nâng phát xa na
từng khăn tham gia đam tiền bật thiên đam bon quát nâng triệt là cứ an là sang nâng đăng tập ban trả nay pan bể nhôm cả nay chngol chngol tập cà prà đi cà pô miệt cà pô prà rư của chạp rút nâng cực đăng ai miền bộ phục mộc bị giả rót àm rơi khla để quạt ban nhà và chạy mà ao nhẹ tin đi chiều nâng đam bay triệt là bầu chia nông quân và rót tận hạ trai miền tê chiên được phê miền trộm tầm bát miền bay nhà nâng cứ đăng hai pan bể chngol bị rương cà prà nô thái ta bon cà prà nâng miền bộ phục bị na máu ban chỉ bị đi kỳ thuê cà prà xôm bị sạch chân đi bị đam bịa thà bon cà nâng kỳ thuê cà miền tê nhổm kế cách cá nó như tờ thoại pre-menten đôi chỉ niêng ni đôi chỉ riêng niêng malika nó có do cá mà li thoại bằng anh này ni malika có do cầm rong cá thoại bằng đôi chỉ niêng anao chi ai sọp bẹp giang có miên riêng do cá tờ thoại bằng miên là khăn ông bay đọp phe chặt pi chặt bay chặt bún sát tờ riêng miên do cá tờ thoại bằng ban bon chan á bạn nói kinh này dùng chùm nưa thăm mình thoái tế áp ca nà đề bởi rùi rùi hơi mình dùng mà thoái bởi rê cái thà niêng sâu chia ta niêng à mắt thật đá nhớ niêng à mắt thật đá bàn phát đầy chá krót cả ta chú chú bàn phát đầy ta chú chú nâng cái thà mau bị niêng nâng dùng áp ca rùi rùi nâng tự thoái bởi bàn chì bàn phát đầy máu chá phải ta chú chú nâng ạ ấy đó là bị chú chú xa lạp tơ niêng bàn phát đầy khám ên mà đòn vinh tiết nó cái thà nâng phải tỏ bị môn nông máu niêng có bàn thoái phá cả sở mà đòn ấy chẳng kinh này dùm cho phát mà thoái mên sốc khám ai dương từ tùl vạp thò nâng chô máu xa xa nà căn bị đám cái căn tùm niêm nâng cái thơ phi là biếp kháng riêng cái thơ khai cốt khai phá con chết cái đá bẹp khá đá bẹp tăng bì chú pa bì chú pay bì mê la tay bì mà hong bì tà yong bì yốt ca bì nuôn xây bì con la bì rung đuôn bì mong đọc bì mong buôn ấy chăng thử ôi tăng hai dô mò bà kênh lô khăn ông vọt nà môi ở chung khăn yêu sở bài nà nhôm ná ở đây sở khoảng kào mừng nâng bì đá miên rương bè nè rương ni môn lô chan bà ca sân nào tam băng tam tử lê ấy nâng là bây tốt là sọp ngay nâng nhôm bà hai là lời ôi cơm đăng nè hò bút thà bò ra sạch ไอ้จำนายคางเรียคางมันไตรมันไตรกิทเวคายตึกดาราคายตึกเสดียงเย็นโยมสลบตะเลนังนิมนต์ประซองชันกาสนาวนมกาสนาวอย่างไรปั้นสดายนังกินิมนต์ยิงเตตามตึกเตอดาดกาปลัดกาลมจองสบองกาชกาชูกาไอ้ใบหาปลายนังขนองตึกกาหนังตึกนังไอ้เกียหายโยมทวายเปรียปวดรูปขนองวอดลวงนามุยเทเวจังตะละฮอดสมัยกาลมุ้ยในประเทศไรลังกาปกุลมาจ้าเวลาสระแต่แกมาใส่สไลด์ในประเทศไรลังกาน้องจะนอนประตูมาไทยไปจองสกอลปนิมจะนอนประกุนมาจ้าปนิมประตูมาไทยกงในประเทศไรลังกาแกมาใส่น้องชื่อเมืองมันเชียซ้อรอครูนาก็เมืองมันเชียกิดังทันโลกในวัดแจ้ทนำดอลเกมาสู่โลกอามาดมาสู่โลกมันเสียท่าธรรมะแจ้ได้โลกก็ทั่วจะสู้ขึ้นโลกทำเมื่อไหร่ลมจ้าอังกาเดินโลกขึ้นยื่นชื่อยมือจังม้นบานทนำไอเล็บอ่ะไอ้เจ้าโลกประถาดามชื่อนี่มวยดามชื่อนู้นมวยจะมาดามตะตะชีเอ้ยอามาลือแต่ยังตะกับเทวตามเสียบตะเนียงนังชีแมนเตอร์แกมาใส่ตะดัดดอลจีนนักเคินจองโบจีพกาดอลผองนังนะดอลจังโบจีพกาปนโยนลอยมาได้ได้โยมโยนลอยมาได้จะโปมาไตรครองหับมวยเมียนสตันลอยมาแต่หม่องตอนตายโยนลอยมาเวแมนทาเวจินลอยยะทาปอบปะโปเชียงกะราวทะสมลงมาจ้าตัวตัวเทวในกาโมชีพกาไอ้เจ๊ตวารณะทาชิพกาปั้นทาชิปใจเดจังบานแกเอาชิโมทาเฮรันยาวดเท่าพกาเฮรันยาวดเท่ายังอาสามันทับกาพระบานเวกาดเมียนประตรำนังเมาจังเต็กเคินจังกินนอมเครียดเทวจะสามเมื่อกี้แกหาทับกาพระจังเตอร์กลายคลามือตะลงเสาเมียนอโดยจะนอนอาธรรมในวัดแก้วจังจะนอนไปเจาะใส่ม้าอัดเมียนออกเต้มาโยออกไปบะเปรียเตอะโยไปบะเปรียเปรย์ตรอบนั่งนอนตั้งสะพานตั้งสะพานถ้าเกิดเพื่อพกาออกอ่านั่งพกาออกได้ไอ้กลายคลาอัดเมียนเสริงก็แก่หายเสริงถ้าเกิดทับกาเสริงไอ้กลายคลาแก่หายจานแก่หายพกาจานกลายคลาแก่หายกระติลแก่หายพกากระติลตอนแต่กูปมน้องบนพกาสามกีนี้ยืนหายท้าสามกีเทวบนน่ะอ่างเมียนเลยเทวตาไอ้เนี่ยโยมมันเอาขี้โจลเทวดัดมกแต่มันเนี่ยไอ้เป็ดจีดก้อยพอบยีดกาจีดก้อยเติมเมียนยีดกี่รอบอ่านประมาณนี่ข้างเชิงเติมจมูกข้างล่างเติมจมูกข้างตะบงเติมจมูกข้างกันเติมจมูกอันเชิงกับครอตั้งโกนตีดอันนั้นมาพิมียนไอ้เทวมได้เจ็บปราบเกยไอ้บาสันจีเทวนั้นปราบเกยเป็ดจัดเจงเลยคนไหน
Ôi bà má đã trong chiều ai mùi á. Trong chiều rụp rê hay mùi đó. Phải hát tới kia phê tới xếp tới kia chôn mà trởn lang rụi thả lại ở linh ai nhọt bàn chanh rồi mà riêng. Ủa ụt khuôn thế đó chẳng đánh nhá rụi khuôn nó xò thế nó. Trong tình mì khâu đạ vô hát còn là bà ca mà bà ư. Mà bọn con chanh bà man nó khoa bà man chăm khá nhôm bà cực. Xếp tới kia chanh bà ư mà lưu phong xò lùi thế đó rụi khuôn nó khá nhôm rụi khuôn nó bàn xò thế đó. Ủa à toàn bằng bọn bàn kê xó khuôn này bàn bọn. Cả chiếc khói giả bố nà, nhiệt bà nằm thơ miên trọp ấy. Hai ta kê khu này màn bàn chanh nâng. Giả bố thằng à xìm toàn ấy nhiệt mà hai ơn là người ta hăng bình kia. Nhưng chàng một số mơm dối lời thì lì bà lạch tài cát phong gồm đăng nét. Bà nằm giả bố nà nhiệt, bà thơ miên trọp. Ơ mà bị hai kê phích màn chanh lời khu này. Bà ở chàng ngói bàn kia thao cầm ai về sao mong. Thơ khu này phong. Bà mâu là khu này thơ thằng ọ khu này bàn kia thao bồn phá xa mà kì. Đàm bây bàn lôi bàn cả cò sáng chứ ốp bà thàn là xà la đại dương của bông ta khơi nâng ạ. Hãy chăng xà la đại dương của bông khơi nâng bàn à này xong miền rương rai chả ăn tiết nhôm ná. Hãy chăng rương bòn phá nâng chọp bà phân năng ấy bà con mà chá. Bà thân dì chong xâm đai nơi rương xà la môi tiết ấy xâm đai nơi rương nông bán á bà con mà chá xâm đai khuôn phóng chọp tới khu nhôm cả ná đôi chả nát dây ta ná xông nì môn chìm. Xà thu, xà thu. Xà thụ bay đoàn để chọc bố bê miền này. Bà kênh bò nụ thái bù là hốt công sắc. Đàm bay chìa mò rõ đọc đo xâm khăn đó bọc bộ bột đà sát nà. Chìa kê đầm nè to bùi buông buông tà cô là bọc bộ bột đà sát nà. Bù cài xâm đánh thò nà hà nụ thái bồn. Lúc dây con miền bà sát thăng bay đi bà ông. Bà mình thấy tê bà ông xâm nụ chanh đà tiết đó nụ thái. Bởi mấy tế công ta ôi, công ta ai ấy đã tùa chứ nè, chá lao ấy chết, chá lao ấy đấy, nhóm gần á xua tiết á. Nhóm gần á xua thả, phương ca pra đã xa mấy xa mạ kỳ. Thế nhà xa mạ kỳ nâng cứ rùa bà rùm kìa mình chá lúc bạc bái tốt tên, khoanh cầm đất kìa tế nhóm ná bàn chánh chìa xa mạ kỳ mọc bàn. Ây ca ná bạc bái tốt tên, khoanh cầm đất kìa kìa hai thầm mình xa mạ kỳ tế, có xong châm ràn po châm riêng bạp đã nhịt nhôm bột tà bò ra sát càng o. Chỉ vật mà nụ dương ruộng chạc ruộng chư ruộng sạp chơi mùi khả nì. Thật nơi khả nông trông này mà chơi rơi chơi mùi khả nì. Priếp đôi chơi trái cái đạc nông trông chăng. Mà ngay cái gió trái này mà ngay cái gió trái nâu tờ ruộng chăm. Đàm bay xâm lạp chơi mà hộp ra bọc kì. Chỉ vật dương đôi khả nì nhô mà hỏi mà ngay nẹ nè sạp mà ngay nè nâu sạp. Thế ngay nà mùi nâng đo viên dương chơi bùng khăn. Mình bạch dương tờ khăn chơi băng chơi luộc bà cài khả nì. Giang dù nà mà phây sàn tập cho nàm điên nhôm tự ơ là nhôm khá chật nhôm khá phết tự ơ dù khay lớn nơi xoay chật tập buồn cho nàm này. Nè nà ruộng nơi tờ dù chật tập buồn cho nàm này nâng chung mô tờ ruộng toàn là dù khay. Dù đại trời khay tới nơi xoay chật tập buồn này là nhôm kết mơ nhôm cha hơi miền rương ấy. Đại trời chua bà cây tốt tên khoay cầm đất này. Thầm mà thầm đánh đôi cho nàm mình mênh miền này thắng. Nhiệt nhôm bột tờ bò ra sắp tăng lại nâng miền ca chua. Khnê tọa tên khoai ngầm đất khnê tế bánh tay ôi rùm rùm xa mạ kì. Khnê tẹt tông khnông bón cạp ra rẹt mây xa mạ kì nì. Đàm bay ở miền phần lư, đàm bay ở miền rẹt mây. Đàm bay ôi ô bà thàn là xà la nì. Miền ca độc đào rì chùm ràn tử mốc riêng riêng đò rạp tỏ tử. Pro thà ca bà môl bà chay ca pra rẹt mây xa mạ kì nì. Dông mà cò sang xà la. À lấy xùm nú chông cao ea nô thái. Xù thà xà la nâng ạ. Ta miên sở rạc bà giao xâm khăn ở quay khá sống vì sạch cho nì. Chẳng bà con mà cha. Khi nhóm bà cả đàn à nâng chá lao bì rương bà giao nây ca co sang sở la ní nhóm. Bàn co sang sở la nâng bàn bà giao chá rán xâm rạp dương nâu. Dương sạc xa, dương riêng, dương sâu, dương thơ bôn tiên. Đại bàn co sang sở la. Phê đại kê mà thơ bôn mân kê mà chá rô krom sở la dương nâng. Chẳng bờ ngày nào kia mà chôn phơ bón dương bàn bón là hốt. Ai ta dương trẻ cho. Ai ta kì prao xà la dương dương bàn bón là hốt. Xong đôi bà phút tha bàn bón thằng giúp bàn bón thằng thằng ngay nữa nhũng. Cầm ai nhìn nhũng ọp sóc xùm đai anh khang thò mía thật than. Chỉ ra anh phê nhớ anh dây bị tộc lia thật than mà đòn. Nẹ đại co sang xà la nhũng kịch mơ đô chiên năn thì dạo bà sọ. Chỉ ra thà la phê kênh bà phút ra đăng láng nhũng mới co sang xà la thoai phỏng. Ôi cháu bà thức tư lưu bà hoa bà ông tư xe bà xa lá phó nơi ta bà tăng nó chăm. Đó là tài chăng á mô cà liên á lúc ta đó là ta bà tăng nắng tê bà bọt tê bà thị đá bà xua. Lúc mà chá ni môn mò bì na thả thả mò bì trọc mà nuôi chăng tớ. Mô cà liên có xua bà anh ta cho ni chia xa lá chia bì miên rà bò nà nà.
ព្រះបតិទេវតិដាថានឹងជាវិមានរបស់នន្ទយាវបាសកលោកម្ចាស់ឲ្យខ្ញុំបោកទាំងអស់គ្នានឹងចាំគាត់សូមឲ្យគាត់បញ្ញាប់ត្រឡប់មកផងមកលៀនថាយីនន្ទយាវបាសកមិនតាន់ស្លាប់ផងមានវិមានទៅផុសចាំយ៉ាងផងចុះពីនឹងយករឿងមកសួរព្រះបានសួរថាបងឲ្យមនុស្សយើងមិនតាន់ស្លាប់ទេគាត់នគរសាងសេនាតាណានឹងមានសេនាតាណាទៅផុសចាំមែនទេផងបងថាយីមកលៀន bạn khơi to là hơi chạm bạch mà xua thật tha cốt thuê tiết bạn mô cái liên thao cho bà nà bong nơi năng xó bong đăng đai rương nâng chẳng anh nhung khơi này ai chẳng dây ta để co sang nâng chuồn cá nơi sọc mà nụ nâng kì co sang tia co sang bị la lo lo nâng sẽ mẹp dưới ngay xa lạp bì nâng tài cá nông tia nông phong không đăng ai bơ mà tờ than xua thế vì miên cái thuê chạm nó than xua rồi vậy dây vì bà bôn quạt mà đong ប្រពន្ធគាត់ឆ្លួជាមួយប្តីឲ្យតាទៀធ្វើបន់ប្រពន្ធឆ្លួជាមួយរហូតមិនចង់ធ្វើមុនលោកមកឆានប្រពន្ធលោដាក់ចង្ហាន់លោកប្រពន្ធលោលោដល់បន្ទុកលែងគ្នាណាខ្ញុំចាស់ចាស់ក៏ស្រួលឲ្យក្មួយឲ្យក៏មកឲ្យធ្វើទៀនធ្វើបន់ឆ្លួគ្នាលែងគ្នាអញ្ចឹងបានគ្នាវិញទៅបានគ្នាមកវិញមកសាស្រាប់តែនរយាវបាសកគាត់ស្លាប់ទៅទៅកើតក្នុងវិមាននងបាត់ទៅស្រាប់តែនៅសល់ប្រពន្ធនឹងឈ្មោះនាងរេវតីអជាប្រត
tiết tiết đấy đi nó mà thua mình bánh mà bánh đi à nó mò đi ba tôi rú vô xà la mà vinh thua thua ai phía xây bàn bà cháu ấy rú vô mà rú vô xà la nó mà vinh mà bà ta thua em cắt của tôi thua ổ đốt đấy nhiều mọi niên thua tầm bơ căm thông ngôn phê trẻ bà chết đau ngay xà la bà hai dịp bầm bơ ngay tiết phụ dùm mà ba chết xảy ra bà xa đạch về dù vốn đà chỉ dễ Azura trời miên tuôn thì chỉ dùm mà ba dô niên đang tớ cho ngài niên đăng luôn á có lô không thơ bọn khám mà bằng hai niên phân hạch sở bằng hai niên thông thông phân hạch sở bạp niên thân này niên tầm bơ thằng ngay tiết tớ á tầm bơ thằng ngay tiết đo ngay tớ niên thằng tớ ấy kì dô tớ ấy dô tớ nó ruộng niên đang thay anh mình chưa ở kia có bạn rụp tớ vinh tớ niên đang không mà đàm bài xí nơi nông tết chạ sao ai cục thuyền chạ sao đã có lưu ai chứ mơ vì dùm mà riêng mà dô tàm nà dùm mà bà mà tàm nà bàn chạ sao cục bà lại đó là ngay cục tì bầm bơ lắng phụ dạ tầng phì nâng mò tiết tầm đài khuôn này khơn chứ dùm mà bà chạp hai anh chàng tia khóa lúc dô niên nâng mò đàm ông mà đòi phim nâng ta cho ngài niên nâng đăng khuôn nó mình dô tới ai bọc nâng đài được rụp phim dô tới ai bằng hành bắt đầy khơn dân dô vâng tự đào ta bà tấn bằng hành bắt đầy niên chỉ nôn dạo bà sọ ca dì tê bà bọt nôn nơi cả đá chỉ nôn bò đi vào rộp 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 bọn mơ nè nọ ấy nè cái lấy khơn bắt đầy bò đàm ông bọn chùi khi nhóm phong kê dô khi nhóm tờ là ơi kê dô khi nhóm tờ đạ nửa rũ à là ơi chùi nhóm phong chùi nhóm phong xe áp tay phát đầy niên ta hộp bê là ơi niên khi nhóm bàn đạ tươn niên khi nhóm bàn vò niên ai niên thơ bón niên mình prom tê dương thọp lên khi nhóm tít tì bẩm phót niên tờ rũ xà la đã kì thoai bê hào tít niên chê phát tích phát đạ xa bị khó xong niên dương chùi niên mình bàn tê niên tờ tam dạ tha cam niên cho còn nắp nắng tới nhóm dùm nè dùm mà bà lăng có gió tới ao dùm mà riêng bó cho nó là ruộng bạc tới tôi là sọp thằng ngay ở toàn bàn làng bằng nhóm khánh đấy thật đây nó nơi ta bà tăng nó bà phốn nó nơi nó ruộng bởi anh dây bì mà khẽ miên nộp tử vinh có sang xả lá khá nó xàm sập nè à bà phốn nó bị miên buồn nè bà phốn nó có niên niên giật thò miên đập thả anh xong thơ xả lá cho môi bà đây mà nào thơ cái thầm bạch ơi xảy xảy cho thơ cho môi nó mà nhẹ nháy đó là chẳng tới nước thả áo tập ở đây mà nào thưa chiên khỏi bay khi này đó trong ta chỉ môi ở đây tiết bà chẳng ấy trong chuột tiết to là xong thưa niên nâng chà lát tẹt toàn chiến thôi hao chiên sà la nâng bàn nọ niên và pon ti pi nó có ban nom khi này thưa đông thưa sà niên môi đam đam cá nơi niên sẽ chia ta anh bạch thưa ấy thế ở đây anh thưa sà la thưa ấy nát thưa tới bị công anh ban bon nét phổ lôi chỉ môi khi này anh tay luôn ao từ xa tới ở đây sà la chiên kê tới bị cho phai cọt cọt phục mi anh đây đó là bê kì xa lạp tới kì tà ca chìa phá án mà kẹ miên nộp nẹ châu rùm tà ca chìa tê và đá nó nhủm rì ai bà phôn tầng buôn á bà phôn tầng bay tà ca chìa môi bắt tà niên sẽ chìa ta môi tê toàn bà mà mơ ta cho bà phôn miên buôn bắt niên môi tê ná kê tà ca chìa tê và thịt đá ó dẹp tà niên sẽ chìa ta tà ca chìa cốc nhí nó nhủm nâng nhọc nôm á nhủm cái đấy bà đây bà phôn chìa môi khí nha đôi bà kê bàn co sang anh bàn co sang tà cốc nhí tà anh chẳng phải anh chạp cho cọc nhì nâng tờ bằng hai đo niên tê và thịt đá niên nâng kênh dây và đưa thả áo niên ngồi nơi niên anh mô nè mọt niên có hôm hồi cho rùm niên làng xô xa ai cho bà cơ tà liếp mà xa ưu nó
Vì chồng ơi xó à lỡ bàn ăn thì xong xó men. Rồi cứ ta liếp ta kèm ơi phải đầy ra lành nó bàn một về làm cả hôm. Rồi nhìn cắt ta cả chỗ thay ta cả chỗ nó. Cứ thả ơ nhìn ai cả chỗ nhìn xa ruột xa lo ra. Đòi chẳng tới kịp chìa kìa chìm ơn chẳng nhìn nó ơn chất thầm ơn. Ơn chất thả anh về chồng quay kìa bàn anh về sát thuê mình xin nhạc kìa. Đòi chẳng tới nhu mà ơi bàn bàn nó vô mà phải lấy nơi chỉ cọc với nhà càn phà ra nhôm khá đế. Cả làm việc khó khăn nha chẳng á. Hãy chẳng nhôm chồng tới cọc nhì đá được ơn. Ở trong thế, sắp chết mau ấy, dục và lục ấy, ấy mình phải chạm ghế để mà thuộc luôn ai nhá, mà chẳng anh nhôm ná. Rì ai niên rô hay nay vinh sát đạch kê khổng phạt cho bón nó nhôm cò sang và la đây. Xâm đai nhị thò mê tất than, ai chế bọc lê tất than, nó nhịt nhôm sẽ bài chất một tách. Chẳng nhôm chạm mơ, ca sắp bạ nắng ni môn lốt mà lên tia, lốt sắt cầm lo. Miền phà hôn cầm mông nắng rốt châu khổng phạt tốt bạc. Cả sắp bạc ta cho niêng rồi, nay mới không chênh máu. Bạn anh chênh mà càng trai anh bình là mục. Hai người chênh máu có mình chênh. Đó là hai người chênh máu có mình chênh. Thì hạt ta cả sắp bạc ta hai người tòa. Hai người tòa mà thà niêng, mấy cô niêng mình chênh. Thầm chênh thì là bóng càng sẽ anh bình mục. Khám hạt lô cầm lo à, lời niêng chồng thơ bọn này chong là bóng chong. Tại nhóm bóng à miên lôi phóng. À, mình khuyên là lăng ca phá ra nãy khá thế thầm miên. À, lúa mà chạm à thầm à chui. Nhiền nâng có lúa bà bồ lực nha co sáng bàn chia sả la mùi. Đó là co sáng chia sả la hói. Nhiền nâng thơ bò sầm à sả la nâng rô là ngay nhôm à sảy. Nhiền nâng vi chiên tênh tênh tầm ống. Kì thà chê nhôm nó sảy nhá. Cát đòi rốt đại thân nam trấu nó nhôm. Hỏi bởi cát đòi cam phía ố ở trấu ở nghề trấu ghê. To là mà bò vọt, bò hà ram, bò xì xa thì là nạ đam bây rùm liêng bạp, bạp chạp chìa. Chẳng bàn nhạc cát sảy nhá là mò chờ anh bình liếp thân nam mình chìa kì bò vọt á nhôm ná. Nhiền nâng bò tớ bàn rụp sạt. Sạt tớ vi chìm toàn đách đó là ngay bòn cho lòng sả lá. Sẽ áp tớ bập phút giêng mà tê sả nà. Cả sắp bạc thạp ôn khá nhầm vọng. Ở chỗ ta hai niêng mà, niêng mình phóng máu yên nó. Bạn phật cốt riêng ta hai niêng mà phóng xô thay nè niêng. Chọn đăng đấy. Thả niêng anh cả trái anh mà phì ấy chọn đăng vọng. À, niêng anh cả trái anh mà phì thích đầy cao. Chịt môn nâng. Cả trẻ kẹo mà hai xây xa đạch khơi xa đạch nóng tư xa lanh xây đồ tì. Thiết chế xây xa nóng mà niêng anh chân này anh kì. Tức bè dò khá nhai nó sọc là hai khá nhai apply với đôi tay cầu đuông nó ở giờ nâng máu mà mì rôm bia nâng cái tay nâng rồi đã lơ kề cái đây ở nơi à do đã mong đây khá phải lom liệp kia kia là mua đó là kia là mua về tới cái rốt tới đây lơ kề đây cần nạc nhai đang tiết là mua à điện anh đã kia là mua và nó bàn cầm pia mà sải nâng có men tâm mà chiết nâng nhôm rob rồi chiết mà đó nè cầm pia nâng đâu niếng sẽ đạp thò là hốt chóp nhôm. Đó là chọp thoa chìa thả lá xâm rạch đó sao ta khăn ông gặp ý tha xa bó niếc đôi miếc tập đọp chẳng dây vì xa tăng phạt cho bó nằm ông nhôm ơi. Đó là xa át chẳng át niên nâng xa lạp bì nè tới tới cao khăn ông than xua tiết. Đó là tới vì xa át bếch tới cao chả lo tê và bót tăng buôn. Xe át tê và bót cả lệch khơi niên nâng xa lanh tăng ngọt kia thật đâm khí nằm ông. Bạn dì miên phía thả rụp niên nâng anh khanh ọ cha nôm ao tê và đa cắt. Lịch lông xô sạp xâm lên loan ơn con pru tay chùm nong này toàn hạ. Tê và đa tê và bọt môi thả bàn khá nhóm nắp. Vì pru niên cả chôm khăn là xây ma thật lơ đầy khá nhóm chạy nà nà mình trời ca bàn ở lúc ấy. Tê và bọt môi tiết pô lang thả nè. Lúc tê nè tê và bọt môi tiết cô pô lang thả nè lúc tê và đa vùng vinh đây. Cả phung tập lật chất pru rụp xây lên xóa đầy kê đầy ảnh. Tê bọt môi tiết bồ lang thà nè lộc tê bà đà khẩm khai như rành. Nhiêng nâng á cù bình khi nhóm chạy sát đá anh. Phụ càng trọng cháy anh đây khi nhóm nà. Tê bọt môi tiết có khom prăng ngớp cho thân thân khá đang về cha. Thả nhiêng nâng bất chì cù sát nai hàm trời ca ban ở lộc ấy. Hả dâng tê bọt thằng bốn tà đà mù kìa mân đạch tà la. Đó là rương nâng viên mân đạch sạch. Nôm nê xâm rạch tê to khá đây đòi than phá ấn. Nà cao xây ở chùi viên này cháy rộng cho tê thò nhu mây bà đà khá niêu lập bối tê. Và nó ở xuống phần này thì mong cả lấy từ khơi nhiên nâng xa phía lộp mơ nhiên nâng ở mong. Xua thần này nè thằng ngọt khá niên nòm khá niên màu xâm nạ dương miên cây. Thì bọt thà phá ông ai bàn xây môi lộ nà chạy khá niên mình đạch. Dù mà ai phá ông chui về nhớ rồi cho thì thô ai. Và anh xua chẳng hơi lộp mơ nhiên nâng tiệt. Và anh thà lâu nè thằng ngọt khá niên thà lành mà cho xả lành nhiên nâng giang mạch khá chăm khá nhóm rồi cho thì thô ai. Hơi lộp mơ nhiên nâng tiệt. Bạn tê và đà mùi tê và bọt mùi đông ngược bó thả khuyên phong xa lành chiên kê nà phong. Khơi nhiên nâng ca nà khuyên phong phây ô đục đẹ đôi sko chây kết đà rừng rung nây xung kriêm chăng phong. Bạn thả xa lành khlang mê nà nơi xung kriêm mà tê bọt mùi tiết thả ô khuyên phong nè xa lành nhiên nâng khlang nà chiên kê phong. Áo ta khơi nhiên nâng xe kê đây xa nè ha chênh bì khuyên ông khuôn mà đôi tập chú thì lẹ phê lơ kê bùl phê lùm chăng phong.
ស្លាញ់ខ្លាំងមែនហើយស្ងៀមចឹងអ្ហ៎មួយទៀតមួយទៀតទេបត់មួយទៀតអូខ្ញុំផងហើយនេះស្លាញ់ខ្លាំងជាងគេបំផុតឲ្យតែឃើញនាងនឹងកាលណាភ្នែកខ្ញុំសម្លឹងនាងនឹងលៀនថ្លែចេញមកក្រៅដោយភ្នែកក្តាមចឹងផងអឺស្លាញ់ខ្លាំងមែនអ្ហ៎នៅស្ងៀមអត់ទេបត់មួយទៀតទេបត់មួយទៀតថាខ្ញុំផងស្លាញ់ខ្លាំងជាងគេណាឲ្យតែខ្ញុំផងឃើញនាងភ្នែកខ្ញុំញ័របិចៗដូចកតុយតុងក្តៅលើកពូចេះដីចឹងផងអាសត្វ
นมันไอ้ที่อาตรอมบานยีปีขยมบองอ่ะขยมไม่แน่ไว้เนี่ยนะก่อนน่ะเคยเนียงดังโจมาเพลียมะสลันเนียงดังเพลิดคลังเลยเนี่ยต้องออกคะแนนมองตั้งจัดรวยสลายย้อยถ้าเบอร์มันบานเนียงดังเชียร์ปปุ่นเนี่ยสลับอ่ะเลื่อนดังแต่มองนะสลับโจเด่นออกเนี่ยเลื่อนดังแต่มองเตะไปด้านไงมือมกเนี่ยยีเบอร์มันทวายปานปานสลับอ่ะเลื่อนนอมคะแนนเลิกเนียงดังทวายแต่ปานน้ำร้องเตอBàn tới đó bàn, nó bàn nó phải xả lanh nhưng nâng nam mau bị ấy nhóm. Mau bị nỉ say nẹ thơ xả la, chẳng việc cắt rồi nẹ thơ đôi khía cho bàn bàn để xa thơ xả la đây nó. Chẳng là nhưng thơ xả la đây bàn tới cắt chì bà con bàn nó ngọ. Bàn xả lanh bắt đá lên khốp tì cả lại nhưng mau bị ai này xong xả la. Ôi bà cắt mà chìm mà nụ dương với nhóm ấy ọt khóa cả lại nơi thế. Ai này xong chả ná mà này rượu rộp ọ bàn này. Bàn nạc nhóm cả ná chả lời mà bàn này thắng sừng khâm thác ọt miên xâm nuốt. Bà phai xâm nì môn chì đi.